E ia le tauwhinga ua maua lunga le tau singa o tātou matai i lo soifua mla uola ma fuan tātou o lia ne yaso. E le iai se tātou por kalamena nafi ia pe o le asa o whailo atu. Ia sa no lava io ave tasi le whaiva o pili i le tāpua inga i le aso na nafi. Me nana le statu por kalamena nafi. Tele ani tātou tala e fia whaia iai ia pe a matalia fo i tiute ma whaiva o le nei aso. A o le whato whala inga fo ia le atu nuu ma o tautua a mani o matua o tātou matua o le nau lua i to ai tau nuu iai ia le whatala le linga o tātou atu nuu. Ina ua tau atu ia misionale ma lātou tamwhai e sosofa tu maanga masani ale tātou atu nuu. Lea tasi pe tasi le nā mea o lea ua iai fe vai inga o manatu malangona o tātou atu inisi fo. O lo lātou ua iai ia mawhawhaunga whapena i le vai taune nei. O lātou te ena ai le Yesu o le atua o lātou whaupua o le atua o papalangi. Wa iai nei Samoa o whapena o lātou mawhawhaunga. E le mawhai o na mesea i oe ia te oe ma le moni o le tala le lei i le atua li utino tangata. O le Yesu na whanau mai na ia au maia le atua e whea ngai ma le tangata soifua. Pauleo le awala i oe na mawhai ai o na militino whaatasi le tangata ma le tupeta. O iai lava ia i tu a inga mawhawhaunga o nisi fo i tangata o tātou atu. E le mawhai o na o waiaina. E taua ina o whapea tu leanga e whaisita ua tele. O lo soifua ma lo wola o oina mai ai tutonu o le lio whaale ainga i le tamā maritina. O tātou wa i whaia o ngai. O tātou matu. O i lātou i le ngata ina tu le mama i le ngutu. Whaasusu ma tapena le whangsusu ma whaasusu tātou. Ao tātou itila. Se o oa e ina tea ma le susu ai whaasolo ina aime ai a anu. Pena uma winga o le soifanga whaakeusiana o le tangata. E tā ua la e le tātou wa ai ma tuli mata i pena i mea ia. Ina ia aua lava ne i whesiringia lo tātou wa ai i oe. I le tusipa ia ma lea o mai i ate oe ma. Ina ne i o tātou whesiringia ana fionga. O na whaile me mea whesiringia ai lo soifua au auna ma lo wola whia ngai ma lo tātou atua. A whaitu te mātau mai. O le amatanga leo le tautua ar si ufafonga o le tae o fo. Leo o savali le valu wiva tausanga talu o na amatalia. O lona amatanga lea. Mai ai lona amatanga i le urua iaso na amata i le tautua leo ua almost 9 years now. Ia po kia whaileiva. Yo te aleiva tausanga. Yeah. 9 years. 2017. Buafe sufitu. Olona tausanga amatanga. Ya January. Na whapea na amatanga mai le amatanga lava. Io e matu tiri io esse ai lona amatanga lea.
e fesusu la itia le fainga malea ia pitai e taua tele i le tautua ma le unanga si fonga le taifu a misela ua tau au ina loloto tele sa ilinga nisi o tangata i le tuspa ia ai pi e vatuela utala ele ia ina le tatu por kalame ia le tangata ua lenga tele mawalunga a ua faisi loloto tele o ana sa ilinga mea patino na tangata pe sa ili whaapotua onga pe sa ili lava tangata ia individually po le ala walaua whainga o lau personal research le ala to inga o loo taritonunga e le mwhai o na ese le whaavai o le tatu tautua ma le auunanga i le atua tau tasipa ia na momori atu manatu ele o se lotu pe whapea o se lotu na mori atu au lea o le tala le lei a whaila tatou te angai le to inga tāpenanga fule le o Samoa sa yeilo natu ia fai fun sa ai langa o le atua o Samoa ele iai se me ta upo se tala le lei ele i maua i nasi me langa fto a maua le upu tala le lei ile ua maliu Yesu le la se tala tau Yesu e mawhainta tu tilo iai ile foi tua mai i tua le taimi o tanga loa langi ma tatu va ai lo loto iai ile mafua anga mai o Samoa wa nga iai nisi malatu whaale au ngai nai le tala le lei ia Yesu a te fiu la sua se tala le equivalent ile tala le lei ia Yesu i tala whaasoropito Samoa ele maua ele mwhaina mai so se isi lava mea so se isi tala inga ele maua ai le me tau o le Yesu na whanau mai na maliu ma toe tu io ai a o le tala foi lea e le mawhaina tatou maua le tala le ia Yesu pe ana le ai kenese ai afe sili le ale taimi o mose na tusi e kenese o le te le ia se taimi io ai on tatou anga e fole ia i le mena ai ala no a mata wha pesa e whano noa le tatou por kalame ayo ina o ai nisi tu susinga ai le on tu susinga palangi po ni sata o tatou lava tangata ayo ai mai fela ia ele o le ta ufa alo le fuele o le launga o tele o launga tu la ia te o e pe o launga fo ia a lea o whauinga inara o la u tautua ia te o e lua tolu ai tula le o la raunga atora o a mea o te tala noai that's my sermon all day long so o tele o tulia la o lea o te avatu atora fe au o le tino fe au o le mafaufau fe au o le anganga fe au o le tu maleanga i whanua o te whawhetaia ne fionga le lilo ia au mai le launga le ia tia i le whapela au te tu atu o se fue ma se to o whaetu sa launga ia te utu a o la launga o la porkalame i tu la ua mwhai on whaata oto e whamanino ai ma whaamalamalama wha le tala le lei wha le anganu po le soifuanga ia so uma ia so faiso o la launga na o ni mata upu whaamanino o ni mata upu whaamalamalama po le alapa pe o te toe foi tua le afua mainga o le soifua ma le ola e mana tua ai lo tatou ola a o whaama ite o tautua a mani o tatou matua i mea fau ai lo soifua ma lo ola se i o ea ina umwhai o tatou te pena le meta o le fatu ainga o le lau te lenga le nā o le vai o le ale ngangana o le ale tu inga tala noa i o tatou mauti noa
o le mea ua uma ona tu a faina tu o Samoa le atu motu le mea le na pa ile volcano le ma mau ile motu o Samoa tatu te vai o ina tu ua ina ele tu ua ina e tanga loa langi yo mea manino a o le ale atua le tatu te tonu ia le tua le o tatu te tonu ina le anga o le fe au na taunu ua tu Samoa le tasiva tonu o le lau fai atu i lo'u te tonu ele i o atu e mori atu se lotu ele i o atu ele o atu fo i fa pe vatu o atu e mori atu se atu o papalangi te ai tau te fa fetai i le atua ia i lato na mori atu le so wow le vasa ele o ni va ai lo le ni matua va te tele ele o ni stima na o toi tangata ne o va ele i tala fea ngai ma le so wow le vasa aina na momoli atu ele alofa o le atu pe papalangi pe meuli por tamauli por tangata uli na vatua o le fe au mautino o le fata mino sanga o le lalola i o atu ia au inatu o to ia fainu umang so au tele ai na tu ua nga i no la tu le tu tatumina ia tu inga fapunga na o le fa no na anyway ya le alofa o Yesu ua mali talu itane e mawaile manuia ele mata ua lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mata ua lea awe le puanga awe le sasamaleta e o laia ule pangota ele mata ua lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mata ua lea le fia waiatea umailo fautua ilunga uatumu ailo lotone ele mata ua lea ele mafola lea ele mafola lea alo fatele o Yesu ele mata ua lea i oe o lou alofa Yesu ele aia se isi alofa e sili atu o le alofa faafetai i lou faamatala loto ia i matou o le pese na matou pepese ai e afua mai ia ua fionga e
whaamatala mai ia I mātou, le ai au se isia, e luma, e tua, e au tafa, e tu noa le alofa lea, e maua lunga, e maua lalo, e lau tele, le ai se tasi o I mātou e mawhai o na upoina, le ai se isia e ina, e le ai se isia maulu ina, le maua lunga o le alofa lea. Whaafetaita mai le o mai, I le whaatonu folau, I le whaapoto, ma whaailoa mai I o mātou wala. E le ai a seisi, ua ofo sona ola mo seisi tangata. Whaafetai I lea whaailoa, ua whaailoa mai ia I mātou. A o le whaolatanga o le taulanga, e tasi ai afe, o le taulanga sili na e whaia, mo le tangata ola. O le ala leo le mātou whaafetai mavivi I a te oe. Awa ua sili, e sili pea lo alofa. Ia, a fio maia. O lo wanganga pa ia, o lo wanganga sa, o lo mātou fesoa soa ni sili. A wina maia. Tau tō lua ia tiu te mawhai vole nei aso. A o ani mea mawhai o na mātou ngā lue ina, whaatino ma whatanu ina, vi ia la o fio. Ai aua lava o mātou. Tangata wha mangalo I mātou. Ui mangalo I mātou I o mātou se ma o mātou whaletonu. O a mātou wambionga, o a mātou tū ma mātou wanga. O mātou winga wha mawarulunga. O mātou winga le loa o na sava vali I lalo. Ua whaiwhaia e lunga, ma whauwhaunga. O a mātou wambionga. I oe ua leo o I se vapopo ia whainga. E le fia sila I ai la o fio, ino I ai la o fio. Au le ala lea, mātou te whapea tuai, lea tua whamangalo I mātou uma, I o mātou se mwhaleto. I lo swafa Yesu o le mawala awai. Amen. Ma nei spesialia. Nei on up. Pe ana mana ia rota leo but. Ile o taua le leo. E taua up. Lyrics. O pese. Fai mai. E le alofa o Yesu. Ua maliu talu I tanei. E maua iau le manuia. E le mata ua lea. E le mafola lea. E le mafola lea. Le alofa tele o Yesu. E le mata ua lea. Se aia upu. Se maneia. Se maneia le whanongolongo. Nei e whalongolongo. Maneia le. Ia le taimi ai nufo ne mai usu. Mai tangoe. Au mai ia te oe winga o upu. Na eva aile iai. E te pese aso le e kanti. Ioe. No ia lautala. Ioe. Ke pese a e whalonga upia e sao upu. Sao. Ai ole tusi. Ole me hau pia ono tatuloa. Mai foi pelo.
auē le puapuaga, auē le sasa ma le tā, e ola ia'u le pagota e lē matāua lea. Ioe. O le pese e fatu mai i le tusi o le tusi paia, Evangelia Ioane, a o lona foi upu, a o lona mataupu e 15, 15, a o lona foi upu 13. The love that Jesus has for me. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. O upu ai, o fesa ua Ioane ma upu ia. O upu tu sa o le tatu wani. Ele ni upu sisi. O upu, mana tua foi o Ioane o le so o le whapea o le so o nā lofaina. Le ala langai au Cristiano o le so o nā lofaina. Ioe. Le taua i si pesele no o le fai mai le ilona fai tua. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. This verse emphasizes the ultimate sacrificial love. O le mea o le alofa e whaintan whamtala i le mea o le i le waai i le tusi o le lau whaite o tua tusi a Ioane. O lona whai pasifu matolu. Le lau kan whai kauku. O luma atu whai pasifu malua. O la upolo inga le nei. Ia o tou whealfani. Mantofo. Pei ona o alofa atu i ati o tou. E le sili lava le alofa o se tasi ile nei alofa. Ia tu uina atu e se tasi lo naola mo ana wo. Ioi. Nen so o pe fai tau fa continue la fai tau lalo. O te le toi ta ua o tou onia. Oni au auna. Ai le au ta ua o tou o wo. Ai sea. Langa o auna pe li lilo mea le oni lo au auna a o au wo. E te open up iai. E te tala noa iai. Ora se fala le tuinga whainga wo, mana tu foi tatu whainga wo tatu. Tu o isi o tatu, o tatu fili numer tasi o tatu wo. Ioi. O tatu, our number one enemies, o tatu, our closest friends. Langa fo i o wo tatu laloni. E upo samo le wo foa. Lea e mai le o le tele o whainga wo. E ia wo e maoni very loyal isi. A ia tu e ngā wo. Kele wo whapenga, mea o le kui pākua. Ioi, ai whai maila le tusila e le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. Ia tu inatu e se tasi lona ola, mo ana wo. E le whamatala e tusi, le whamatala e se upule. Le mafua anga e le sili e se lofa, nei lo le alofa lea. O le ale alofa. O le alofa nai u i oti. Ioi. O le alofa nai ua ina o i le sātau. Ina ia. Ne ia. Ola ana wo. Ne ia ola tatou umala. Ai mana ia foi posfulu. O lau polo inga le nei ia outou. Ia outou whealfani. Mantua masana tanu atu le mele. E anan whai mai Yesu ia o tatou whealfani. Malama lama le le Yesu ia tatou. Malama lama le le. So le, ia outou whealfani. Se, ia outou ola whe murumuru ai. I le whaingofie en tatou whaatino ina ia tu inga mea. Le whaingofie. Io e, eisia.
Nga fo tātou e tuli ale manu o tangata ia. A o le afuanga la ne alena tu tonu verses nei. It's more like a reminder. O fa manatu. E fa manatu mai ia o ma. O tātou tangata fe furi tua. Le aka ke vai ia so nei. Le lalo langi ke le. So se vai fe tawa. Ia. Mela lenga ku tu stala tu spa ia male upu ra Yesu o lea. Ia o tou ferfani. He knew very well. Isa. Mela ngang fe pele so tua me tono tu spa ia. Isa vele level na tu spa ia wa level fia fe tu sanga. But ke vai kwa fresh. E matua i fou e lau faitau. Every day ke su e koe ke whekau koe fou. Pele whekau whawhia ai pe whaitau whawhia. Ai su atua e se fou e whea ue o mai ate oe. I le aso, ma le aso. E sen makango fie. E sen matango fie. I oe. O le la whai mai le o le so se tangata e na te ufoina lo na ola mo oe. O tato. E ime le ligi whai a tato wō mo i tato. E ime le ligi te whai a fo i mo la wō. A te loa. E te italo i la wō. Uma na toi tala i e lalangi. Ioe. E ke ikalo i la wō. E uma nga e koe kala ia i le lalangi. E le leila lau tala ia o mea mo ina. Ele me fode le. Ikalo fe mei vai. Le lewa. Ai umanu e seri ngā kupe o whaalapu. Ko ngā lea ngā mako iai. Uma kupe tautala mai nge o lea. A ore ngā oi ia. Lima kango ese. Pe ore upuna le whao ngā so. Ore wari i e lunga le taitai o le malo. O le lima kango vale o le ngā oi ia. A o laka uole li. Ioi. A o tangata na e whaia i aini mele le. Me wela ngā e kango interpret le mele o le wani i loa lo lima tamutau le me whaia lo lima ngā vale. E le tu lia ina whai le mewa pif te lea o i tātou e whao ngā mena i tono le whatsa. Le whai me o le la ua tupe tu tono le whatsa. Pi tele ina apply ina. A le whate te oi. O le taimia e te ioi. E te o le taimia ia pera oa. Oa umala uo sione. Ioi. Sauro sione e te o mai uso. Ia maa se lau ka langa se i whaiela u kongi lau pilile se umangko e kongi alu atua umale vai aso. Alu atu le lua vai aso. Toru vai aso. Masina. Lua, toru. A koa e ale ongo masina. O ti ngā lo i asione. O ala le mea ko whea turo i isia mako wosole. Ka kou kamalenga saungi e ka lafa kia. Se lau ka lafa me koe kongi mai. Ale ua le la. Sa wadi luka usang. Whena ili le pua ka ua. O whea. Kusa le man mea ngā. Eisea. Ua le malu i lau fua i na whai. O le mea ngā e fua ia le ua e koe whaamkala i tangata. Same application. Ioi. A ore kako ngā kura lea. E fia ngako whaia ia mea. Kau ke whiikaro e kako wō, kau ke pe whiita tato wō ia i tato. I se leanga o ia. Ia, mea whala nā lein whai mai Yesu. I le whai upo se furuma le lua leina o whai tau i nā tuni. Ina a ole i o whai upo se furuma to. Taua. Taua ia o tau wherwhani. Ane kei whai Yesu. Ngā halang whai Yesu le upu i o tau wherwhani. Langa i lo le leia Yesu ka ku ngā kula. O le makuafi ai ngā ia. Ioi.
e tusa pe e talafu ai kuansa ke kala ia lai kalafunga yo la le wingon mera o le tangata asa warkanga kai kalafu pe kausanga lua kausanga pa me ia mangaluia ako ngole o ngalo sia ole mela le maro malaso nga fai mesi kanga ke so e kokongi mai malo a sau ngeia fiola mai a sau ngeia la wingon le mu le kaulanga yo koe fai loa lo lima kamakau meang fai lima ngavale ele ai se senga menga ele ngai ka ko wo ma fa matala mo meo fa pese o le loku le fa pe e lau fainga la ku fainga kaulanga ko fa sa ma le ale o ki fai o lau mata fai oi to give o le mata fai oi ale receiver to acknowledge yo e lau mata fai ngalo la ku lau me alofa fa tai le tua e falau mai pe le falaua that's not your business ai ole mata fai oi ale kalesia to acknowledge lo mena langa le fa winga se ta mena iyo a manino le leima e malama ai ua tatu tu o fai tau fa pem tatu pe tatu o Yesu iyo au tatu malama toa iyo ia na fionga ma interpret se fa le ia na le ale se tatu ves esa le alofa o Yesu na maliu talu itanei mauaia le manuia ele mataua lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mataua ea e mana ia le alofa fa maoni o Yesu ia i tatu mau ue pe ana fa peso o alofa fa maoni ele tuila e pa ia o yo mau ue mau ue esia ile mafai no tatu fa tinoina le meta o le moni mena le fai mai le upu o le akape o le alofa o le atua e le o ngatusa ma le alofa o emha o le ama le ale alofa o tangata e fai so alofa me vai au o le fai soa la pila iyo ai pau al me mana o Yesu pau al me mana o ile atua iyo tatu wiloa le moni o le alofa ngai sia nai ua ile maliu maneuti ele fai si sangata mele le fai mai ele ai se isi alofa sili atu no one nobody le si isi alofa sili atu nei lo le alofa lea iyo mai ta ua iyo mele le ngai ta ua tatu sa moro na vala awina o le launga utile o launga le malai utile o launga le pulela au le platform lea fa anga ina ya ue le atua iyo so ola o taimi atoa o te tautua ina ilo pa ia malo mamar ola launga le nga iyo ele mataua le ya ole
a matanga le nā o le tātou tautua, ma le au nanga o le ni aso. E le o toe nā ma le laina mea ua tula i mai i lo tātou atunu. O ana nafi pe o se aso tele le asole. O tawava ai atu nei i le i fafo mai o le potu wha masini. Ua matua whaatumulia na matua i whaatumulia ia le fafo mai o le wha masino. A lau tau whaalongolongo tu le au pueata. Ma ila tūna whaia mai ia live sia nafi. Ele ngata o le au malolosi sai lungo le fola. Le sa whaia le wha masinonga. A o le au matutua ma le au tuina o le au wheelchairs. Ia se vangana ai le wheelchair. Ai foi. A le fionga le minsta ia ale. Lenga sao whanga tunga ai e te roa ese se mena wha oso ilunga. A o lau tau whalongolongo atu i le mori maua i latu. To telefoi nisi na watu i le wheelchair. Na i lalo. Le pito i lalo. Yo, o le atu wharenga lea. Le ala wingo le tala. O te ofoa. I le so ona fina vale o le tua ngai. Ua lava le matatoe le atunu. E whaamatala atu i atu i le epa malato. Ua leo o toe iaisia nganga o le atunu. E toe tula i maisi isi whai ngā maro. Mo le temi nei. Lava le matatoe. Ua lava mea ia na mata ia na nafi le atunu. Lava te le matatoe. Io. Au whawhangwhanga mai ia le sunga i atu le espasa i lele. O le tai o le tua ngai. O le au ngani a le si ufafonga o le tai a fo. Malaulaunga le ia te o le asone. A whaina e mai moina le asona nafi. A o le i au maia le fina ngalo o le whamasinonga. A o le tuina maia le fina ngalo o le whamasinonga ma le whaiunga le whamasinonga. O lava le nā matatoe. E whaamatala atu. Pono toe. Le ala le pule. Tu le epa sai lele. Lava le nā matatoe. Ua lava le nā matatoe. Ioi. Tau te le toe tau sa ili i nisi mga ala. Ua lava. Lava. Le ngata o lea ua au mai le whaiunga le whamasinonga o te le toe tau tō lau. Se temi o tango e langalea au mai le whasamoa. I le tāua o le whaamanino ina. O le si whamasinonga le nei lumatu. E le tamaita ilo i esini. A lese o amatatu i le whamasinonga le ni whaia nafi. Tu te loa. No o Vava aina nafi. Ina ua au mai e le matu ainga whai mai. Na ua sau le lai. Ioe. Na ua au mai le lai. O kauna ki e tu nafi. O le mea na tai ai o whai atu. Sepi umaso le ua maua le whai unga. E whai mai le ai. Le whatu. Mo ngungu e whapele ia le au. Mo ngungu e whapele au tapore. So like what? Anxiety. Pe o tele pe o le a foi o le la ele camera vai tangata foi i facial expression so tangata ele o iai se meta o se excitement e que minha ku ele camera ila o le tina o le tamalo mai si telo na umia tu na camera ile si live na mai talo fai o i sam tu te vai ile upu le masani no tala no ai o le meo le
tapuai. Ona sa wele upu le tatou atu no. O le tapua inga. E sa wele upu lea o le tapu wai. O le tapu o le winga o le sa. Matua i sa tapu tapu. Ola o mai tau, ola o matawina lana o le ngari lea. Pei e whetip tiro whai a whapere tina. A o le tamalo e whaila na awa. O nia se temi na punoua. Iyo e. Na uto e mana tua i leo lo tama. Tama o lo tina. Pe aho oina mamai nisi o lo matu a ingai whanmai. A leo mato tua, o tua sili. Masani tele le matuto ina le melea. O le mea nan matuto ina le fai. Pe a mamai tangata o le a inga lau tele. Pe whata o toria le whare mai. Iyo e. O le alem. E mateo e. E halu to ina le fai melea. E nofo le portito. Iyo e. E ke wa aila ni ngā kapo inga. Le ai ma se pisa. Iyo e. Ngā le ngofo ai ngā. Aso atoa. Si ka tironga ke ora ko e waku se mea ai. Aore tapua inga e tapu mea uma. E sare pisa. E sare vavao. Pe aho ina. Pe aho ina tapua tangata. Alu winga na Samoa. Winga na upu lea. E hoi. O mata la nafi. O vai atu. E o mai ele matua inge tau halfway le me o leva na mata isi. O le mata ulia ova mali tūra o whatetari. O tiro fa pesale. Sepe whangongoa e ka po inga. Ai te i o toe filiki lo mawhauwhau. O le upu lea. Tāpuai. O tāpua i le leo a tangata. Lengi leo. E o fo i tangata lenga ke a fo ea le video. E tau le langona le leo. A fiu ki ngala kau le langona le leo. E a fo asia. Mea. O le sale bao. Sale sam. Sale lau ele. Sale vatia. Pe a o ina tāpua tangata. Iyo. Mena te whaupui nai ia. Le sunga atu la e pasa i lele malana maenga. O le taimi te tauna whaamanino ai whaamalamalama. Ia. I leo toi mo o mia Samoa. Se isi whai ngā malo. E nā te tamu whai e sosofa. Le malo o tula i mai te mini nei. Se iei whai se isi taimi. Po le a foi ni me tula i mai i le lumanai. But as for now, please, we need to come together as a team. Ioi. E mo ia o le whai mele natura, it's not gonna happen. But, ioi, lenga o le natura, na mai le mwhense se natura. Le teitei se, nature. O mea na tātou whananau mai ma tātou. Le mwhain tupu. Nanga whai o mea ia. Fwai le nana, o whatita inga sa o nana whai atu, ile whetalenga ia suwha upo sulua. Ile whai upu, ile mta upo suma lima ro yoane le whai tōtu. Whameana whai upo suma lua. Ia o tau whewhani. For what? No whewhani.
I loa lelei e le atua, i loa lelei e Iesu lana tangata na fai e feutai. Le ala au meile reminder. Yo tu fiafan. Le na. E fiu la i tula e pamalatu. A ole ona nafi. O mata ufa pe ai. Si la ka popole koe maka ikale ili ka po inga le aku. Yo. Fa solo mai ka mela luat oka. Ai anga se fale mfainga pa uke pa u kumu ka. Yo. Fa alua ele kemo ele ku ka maka tum. Aluang ele ku ai saumatala o lai tumu malalo le pito ilana. Ile au matutuma. Ele ua lava lea. Ele ua lava lea tu la epa lea la le pule fontoi. Pele la uta upi tu sofulanga o tau ai e toto. Ma le tio fa sala lauia. Te temi o pai le tio. Ewa. Ia o le ata fa ta ita ilea. Na umar fa masinonga na nafi. Au mai le porka lame o le fofola le fala man pale miana po. Ayo ona nei. So le tumu lunga o le. Tala fome tangata ia tia. Iyo. Ua whaai loa le fina ngalo o le tumalo o sa whatalu. Tu sira tatou sa mo ia. E le I longa na mawai atu la sona nafi ma le tali e whamasino. Ayo ona nei. O le so le stonai. Ai au mai le whaai loa mai. O tā lofa isi whai pule. Tā lofa isi whai pule. Tu o sao upu matala ale mataina a vea le fina ngalo. O le whale wha o le unu ngā tangi wha. Tau tia. Le ainga sa tunu mafuna. Tu o sao upu matala ave i le whai pule. O le a le mea te sanga nofu ai. E te sila fia o oe o whaurulunga o le tumalole nei. E le longo le lei upu matala. Ale malo sa e lango ina. Ai tau tino malia la tau tino le tangata le na lau. O ia fo. O le number one fan. O po le number one supporter. Ale HRPP. Ale alma wali liuai. Wafai tasile ni tu malo. Na o ala tu tala li teni fo I o le me o le roadshow. Sili tu malo. Ioi. A ota ia ua tatau ai ono tatou loa Samoa. Ua o mai le taimi o le atua ia Samoa. E le tu ulafua ia e le atua lana Samoa. Ioi. Ai ala lana whaapea tatu. Tatu te le tua le tua ia le tua mea. Tatu te le tua ia wa uma. God already blessed Samoa. Levan whamanuia le tua Samoa. Tatu te le tua mo mie fesili le tua. Whamanuia Samoa. No way. O lau mata I Sicily, ne ai. Ua uma na whamanuia le tua ia Samoa. Leva. A o ai la ta oto ia whamanuia ngai. E whawhewhea na continue whamanuia ngai. E whawhewhea na whawau whamanuia ngai. O oe ma. O tātou. E sao. E sao pe se. Iona. Ioi. Nga le pira baunga. Whawhitai tele la piunga le li lo ia e ana lana mea lo whale moa. Whawhitai. Ioi. Ia, lena. Oke le matai leo sa whatalua. Sole. Mo wita e kani pu e lata. Le ka amilo ale camera. Se I over ai I le fionga ta ilo langa li umino o matamatai. Se over ai po ani reaction le fai pule.
fionga ia tu ia. A piu si le leo le matai. To fa pe talo fai sole. Talo fai. Ai au mai le matai. O ia le si tangata ma losi na lango langoa le heita pipi. O ata wa aia na. O ata fasia ia sa moa o le fa moe le na maua nafilo na iu. Le ilonga na mawai atu le fa iunga ma le lau mainga o le fa iunga. Makaukia. E mata utia. Ioi. E mata utia ia le fa iunga le na mai. O te le toe tololowina sau se temi ona na mai leo mai tai mo fandu al ma program le tau le lu na ma tu yo la ia le famasinonga na nafi ale la general talanoa ma le mea na va aia i le aso na nafi ma le mea le ua tupu mai i le fioanga o le tumalo sa fatalua ai sea ua tuai ai ona e ese fesita si le fesili ai sea ua tuai ona e ese e onga upu matala ina fai atu iati oi o upu e lafu atu iati oi matu te langona ina ai sea so le pele ia matu oi o le matu fai puli la sanga ngofoa o upu ia o ene nia upu le o te taranoa i upu na ufa na lafu me itia o le a e sanga nofoa o oe o le matu ta maa faa li tumalu puia o le se lau pasene o silia ma le se lau pasenge o le kumalonge la to te langoina le malo o lo tule mani la sanga no fa launa ua tatau nei loa na e tu lunga ma esi ua tatau ona e esi ma le HRPP tu ya e fai ia tu ya ana puno no o le tumano o afua ia o afua ali ia sam o a mea ia o whamatala ma ia i tatu pe fai mai o mea whapurkiki kauko whapurkiki whale lalolangi whale anganga whale kalesia whale atunuu o tātou o tangata soifua tātou o tangata ona tātou te ngaruru e uma i mea uma e tofu tangata malona walaawina ai a ooro in tātou wa ai i le atunuu e pele li so o se Samoa mele le tātou mele le tātou tana no umi nei mea no uma tamata ile whau whalenga a le fioanga o fasito uta ana nafi ma nei sauninga ile o te le mawalo na amtanga whao ngā tonu la uma tamata le i e fusi teimi o tue alu e amata mele ai sa uva ai sa iai le ao le malo sa iai le fionga le li pa le mia sa iai fo isi li sa fai mafonga fetalai o le fai mai sa fai lan tala le amtanga au te le sa fai mafonga fetalai o le mauta io e le fionga ia le au pepe do le afua fa fisi ia ai fa solo el camela ai over ai tu fo isi li io le lavala tatu tita ua pea o le fionga i le sui pare mia e ta ua si vaenga si leanga e uma le taimi ana nafi o saua le fofonga i le li pare mia
i lau fionga i le sui palemia. Meaning, e le o mautinoa la po ave ese le tofi sui palemia. E ese mai fai unga le whamasinonga. Leanga ana whapea e mautinoa me lea. O lewa na whapea mai e le fionga le li palemia. Ia lau fionga e ta umai le ngoa. Lau fionga le li whaipule. O lau fionga o le sa whaiminsta. A le opuna na mai. O ha opuna whamatala mai. Ia. I lau fionga i le sui palemia. Tope o se io i ngale ngalo i o ka mafaufaunga se le whaalawelawe se. Le hafu li mele ngukalangoa ngeie koe ia. My goodness. Le hafu li mele ngukalangoa ngeie koe ia. Ia, lei, whaftai, sui palemia. Ioi. So le lava e whaau ngā lava le fionga le li palemia. Le tofi la, au fionga le sui palemia. Ae foi. E ta ua la i la fonga foi ma saunuanga le fionga le li palemia. Ai tango ni matai. Ai tango ni e matai le fionga le li palemia la na saunuanga. Le ana fai tonu o le na o uma ia na o olo le taimi na o olo le taimi na tau ai i le fionga le li sui palemia. And then you can see the emotions. He was very emotional. Ioe. E a fuisia. E a fua mea wa uman whata oto. Wa uman to tofi le pale menye. Wa fai masui pale mia e whaalangolango i aile lima tau matau. E whaalangolango i aile lima tau angavali. I le whapese no fo e whaalangolango i aile. A o to finga ma meo o wala aunga. E a fua ai ona. Langa ile whaingo fia tofi o tangata nei. Mele ala intatou ava vau i mea de ima tatou esia. Langa ele whaingo fia tofi o ilatou o lea tula i mai. O Samoa, o oe. O Samoa, o le au. O Samoa, o le tatou umarava. E pele ia i tatou. Tatou te alo lofa, a whaila moni lo lofa i a Samoa. To me, I badly need, I badly need somebody. Se tangata e alofa e na te va ai ala Samoa. Na te va ai ala tatou Samoa. Se tangata, o isi tangata pe a mailo e whai ngā lulu e lotu ma ngā lulu me wapena. Pe whatuto pe o latuale, whape o latuale wala uina na lotu. Le ai, e tā ua le tatou wala uina ma le tofinga na tu tofi ai tatou ele atua. Ele tofi tatou ele atua e whai matangata tonga. Pe whai matangata o nisi atunu. Na whai to tofi tatou ele atua e whai i tatou matangata Samoa. O lala lisi me whai. Wha pele pele ile atunu. O le a fua wha pele pele. O lona winga. E mo o mia e i tatou. Se tangata toa e moni le lofa ile atunu. Io langa le tau te o ata tu sa ili le rumana i o le tangata ia. Me alenga ko me alenga sa i Amerika. Io sa ili le rumana. A o le ase me maua e la foi sa mo le ai. A o ila to e lua su fai tu la no fo mai tofi o le malo. E le fai mo fi.
Mena le man tu at talo. Aisia. Nga fu te mimita solo ni o ur Samoa. Te alu I mea suru lota ie. Mena isira uwite tangata fa misoli. Ia ko ke ka suru ko ie mea. I love it. Ke fia ke alu no fa tele masuru lo ie. Aisia. I love my Samoa. Te mana o loe tangata o ur Samoa. Ke lo le sia solo walut fingar banga. Iyo. Walut fingar banga. Ale kemi nga lau ke fast food to sanga lim yo ke le limas food. Out of state manava tiola lava suru I. Ya. Te vai e mata inga o foi mais o feali yo le. Yo. Te fia o Samoa. Yo. And I love my Samoa. E ku sa pe femesio le se o ko kasubuan ko I va penga me ko afa ku tapuni le mutu pe ele fe mana oya ten be yourself. Wow. I don't care. I don't give a damn. Yo. Isia. Sila nga te mana o ta watu tangata I am a Samoan. Yo. A faila moni o lo fais o te mana o mia se tangata se caretaker le leina te care mana take care ina lo watu. Esa opese se. Esa opese se tala. Lena leina na nau le loto. Ini tangata la tu te alo lofa moni le atu. E faia me sili mo le atu. A ole mo tangata sa iliona manuia. Na o ia man nai tangata e muri ta ia. Yo. Ele mana mia. O tele mana mia. Me myself. Anai. O tele mana mia. E aona e fesili mai au ai o e kele mana mia. Lo fa o le tangata Samoa. I am a Samoan. No matter what. Yo. Mena. Wa Manila. E si pasitala na le pale mia. No whanongolongo ia. Na tau ai tai ai na whanong. Mena no lo ai le mafatia o le li pale mia. I le whai unga le whamasinonga na avesea le ana. Avesea le no fōa o whale alili. Na o langona ina le mafatia. Aisea. Sila o tō Samoa. Ina ua I loa na fionga le li pale mia. E tupu le mele, o le fafo le fionga le li I suipan mia. E fe mai alan tala. Tā le tolu le vaveao. Tā le lua le vaveao. Ai o le temina tau le valele le fale o. O le tutu le pale mia. Ea to welcome him back home. Ea, esa. O alangona. Mena te roe le tai e moni le alofa. I tangata. I le se tai umalon whaangar tangata tia. Le anga ngandai. E umalon whaangar oe kong ilan man pasi. Le an melen tupu nafi. Le an melen tupu ina ufai mai. Mo le loto. E tupu le mele al fai unga whamasinonga. O le serve Samoa. I fono tanga whaavao malo. That's very sad. Ile au mai o le unga whamasinonga. Alei fafo. Lai inga lue. Foi no fai atu o so se mea te whainga luenga out of your family, out of your house, out of your kids and your wife. E ko kongi incentives o lo ese malo ainga. Amerika na ia. Te li loi tamo po la tunga ia. Tala na o ai mai le I pare mia. Lua toru ile vaveao.
o lai tu lai balele. Yeah. To welcome him back. Yeah. Sin mana yo ia lang ona whataitai. Mela, le foi la ua mai ia whalaalili. O ia i foi. Ia, le si mena mana ia lana. O le i umi le, ele i longa le i au mai le tali le. Ai tutu watu tangata whalaalili. E momori atu le sila tu sui. Oi. Momori atu le si sui. O lea. Momoli atu le sisu ia tana te mana I run under the umbrella or fast. Sei fa uta tatu iai. O lele i longa tu sa o le pe o le tala tu ina foli le pe ua tau puleola. O lele i longa i le matua manino ioe. Ale wo atu e momoli li tangata i se senga me ofo me fai atu ai fo. Fai atu ai fo. Te ofo ni mawhai na whai ne mea. O lele i matua i longa i li whai se tala wha mawai a lea fwoi tai tai. Eo ai. Ale o koe momoli aku ranga kasole. O le halale wha makala o kangaka e mwhawhalang kako vai o tangata nei ngā o fia umai whau whaungo mea. Eo ai. Ai no toi fo i mea i le tala eo ai. Tā le lua, tā le tolu le vaviao. O lai tu le va lele fa te tali le o atu. O le va o lo lele atu le fionga le sui pani. O ka se mana ia. O ka se matango fie. Mena te loa ai samu. Le ala se isi tai tai te toi va ai ai. O ai. Ile ese me popo le fu le pale mia la paule me la wai loa ka ua kungei. Ioi. Kua i rai kanga kai o i fa tali. Adan me le fai pale mia le. Kua i o. Ioi. Tau loa tatu samu. A fai o se a foi. O se tangata e moniro wa lofa i asal. O le mea whanai o ia tioi. E te mana o mia se tangata le lei. E leo mai i o lau whanua. E vai vele ngā kuro le mele. So se tangata e nau e manu i ana mea tō tino. A fai malanga ese. E na te mana o mia se tangata leo whanua e wha maoni. E moni le alofa i ana mea tō tino. Ka pena uma langona le o te tana noa toi Samoa. Pena uma. I le whapio o whai atu le i atu le e pamalato. Ai ala na o te atu i ala atu. O le la anu pae ingalona lua. Le anga o loo mawhawhau. O le mindset tale na talepe e le teimi o fia me. Le fui o mai a malatu i tama whai a e so sofan me lea. Iyo ai. O le mai a malatu i ngā mindset tale tu le e pamalatu. E le mea lengi wha me laka upu. Mau ke le marolo. Mau te waelo me wha le tonu o le matunga runga wha sa. E le o fafo i tu te me whetu wha saunga. O e fi nau te tonu o le pare mene whai e tu so o na upu manatala. Eo e. I le o fafo i tu te me whai, tu te leo me wheni wha saunga i fafo me o Samoa. O loutou whai wha saunga tu tonu o le wharefonu. Eo e. Mea ngai ka olea. O luko mai e kaum whai e whaolo a tau ala tunu. Nanga luko ko mea ngā lo whai. Ale o whai atu nei. So o le fai unga o whamasinonga. Ma le tula i mai o sa whatalua o te ngia wha solo atoa le lato whai pule. Na sanga nofo inga. O le ma fau atu. Ia langa lela kanga koe leo atu opu. Matala. Ala tau te whanonga o mai runga kilipi leo te tala notu ai. Ua ta tau nei nga e kuma e rese. Io ai. O se lau pasengi o le kuma alon ngai. Tu ia. E lango uma tangata i le malo. Sanga ngofo ala. Ngai talafo atu upu ai leisa utala. A oaila e amo ina le alofa. O le tu malo. Tu ilunga mai resi. Ia wala. Wala. Nala le si mea kau ki kilo iai. Tau te fiu.
Os pai mai ai I le mele. E le longo mali e tama lea Samoa. Mai o le lava o te e le longo le kama lea. Langa e ala no tala no langa o mato faiva lea o le mato te faia fatasi. O mato faiva ia. Le la kala ngoa kia ki o e putu. E ate o e kanata. Ia. Langa o lea o te whanau longo I o e. Ia o purkalami. O lo e whaasese ia pea le atunu. I le ngata o lo whaasese ina o le atunu. Ai e lau post ngana au mai nei. Nei de tae au. A whai e mo inga ave e la auli ia talasa ia le 5 lau wafe. 5 lau wafe o le a familion. A whai e mo ina ave e la auli ia talasa le 5 lau wafe ai le I uma na tufa le se lau 50 mo tangata uma. O whea na au mai e la auli le netupe. Whafonga. Whafonga. O tau whafonga o tau sa mo le mawhawhau na tane. Uma le whamasinonga na nafi. Au mai, ai sau au mai la na tala. Ma mai Malaysia li le afari. O le whapela na tala. A whafonga mai o tau e lango ina le ita pipi. Ele I guilty se sam. O ana whamasinonga e tasi e pe lua whamasinonga mea o tangi. O tangi uma e fia se furu iena ia sa. Whaale au ngaina uma, tasi asi mea pe lua na sa iai. O lana whaaso e sa I lunga o penga te whailangi. Nani whapenana mai. Ioe. O le tamaitai o siona whatua, solo ia tele o tasi foi si mea na pe lua foi mea na sa iai. Ai leo ni mea matu ia. E leo ni mea matu ia. O nei le whamoe moe tatala I tua Samuel. E sawa. E oe. O nei le matala I tua ia Samuel. Le ala le wingo le tala. E leo ni mea matu ia. O siana whaaso e sa I lunga ina ua. Ale na tala no mea na whionga le li pāre mea. O ai se sira asulu I ele tamalea. Ia lea la ua umal whamasinonga. Lea ua tatou loa Samoa. Ua sao tonu le fionga le li pare mi. O le ala le simela la tatu titilo e. O te mine e tu fua le si tangata. O se su vai. Eisia. O le opposite o le malo o le pare mi e le whamasinonga. O le alo le sangata le whapuipui. Eoi. O le opposite o le manu malo o le whapuipui o le sangata. Le ala na whai mai e le fionga I tomatai whamasino. Ia aua ni to ye se ma au mata opu ia e le fulia. Talanga uma ilunga mea ia. Ioe. O le ala le foi tuo ia tala. Ia ila tangata rata ia. Ioe. O le ngata le mea kau whaleanga. A le mea le whai muli mau pelo. Mo o tau ia lango la ngorta malo purotu. Le lau whaasa o atua. E le o guilty ia tamale o ai foi I ona ele whapea o ana morianga uma na iai tutonu. Ma ele ilo kase Samuelu ona on se solitu la fono. Na ala na tutonu Samuelu ona wa whai e leo whatonunga atu lepa. O le tala sa o arena. O le whatonunga atu lepa. Su ele tamana a mau aveloka. Ina I neia. Ina nei mau ele purufana ala auli. E sa apese sele tala. Ia wala. Ao e mai ni whamamanga o tala I whatu e sao. E lua se lau pa sene le sao lo tala. Le anga isa, o le tala lea to ina whai. Leo e sue. An whanonoanga. O a leo sue maua a veloka. Lua koe ki kōko sanga o tau fia. E li ilo ka tau fia. Until when? Enough. Ioe. Ia, la mese se la utala li o ai li ngor de tarata. Minecraft, la mese se la utala. Si au mainga la utala. Si mainga la utala pe ava pe se la utala.
Ioe. Lena, o le mana ongo tuile pa, ia su e le tamale, e ave loka. A le ame mafuina loka, ia tau te tala noa whame o le safety. Ioe. Ai langan tu e sau e tua ma le tala. Au tangola tu e whamatala, ina nei fasioti e lau. Tasi e opu. Lau whionga le li pale mia, o mea o maia, le whai metamata e whamasino ia talasa, a saanga. Ia ta fuli umai lunga ba, ia maaya. Tasi nei mea, tasi ia mea. Ma le tamale o kanata, ioe. Lana tala leo whai mai lau whionga le li, nau, e no nau tala fotu e nisi i lau whionga. A whai e mo ina ave e la auli ia talasa, ia se lima se lau afe, afa milion. Aile i uma na tufar se lau lima se furu mo tangata uma. O fea na au mai ai e lau. Se whauka le uro ka ngakani. Se kako whauka sa mo le uro ka ngakani. Lama kua ula vale a ngaka. Eoi. Ke le iloa i ei po e ula vale, ioe. Po mea o ka ngaka i e vai le mafofau. Wha vale valea. Eoi. Ele whapele le lau nanunga e whapele wa e poto. E se ale leo nan, e se le mafia fia ai fasa. Wha vale valea. Eoi. Io ni nga. Leu te fia whai atu tangata whai mese se la umule marin whai. O le opu a tula epa. O su e le tamana e a veloka. Su e le tamana e a veloka. Te o le oisi mea, sa o ala ua ai. Tato mori mauina uma lava. Le lea mana ia e leo leo. O le mea le plot to kill. Ne foi na aba fu tato por kala melisi vai tin. Plot to kill. Ia po o fafonga ia fasioti. Peia ele ai se mena tu. Peia ele ia se mena tu. Ai na ngina le mea foi le mana tu foi le mea le na tango to le lo matua la tu ni ama tu America tango le fatfato le ofu o tu le. Ai provide tu ai leo ia. Ia leo tu le pa. O to mana tu mea. Sa moile le inta tu te vane mai mei fa fo salu mai fa fo mea. Do te sila fie mea. Le lo matua na latu nei e tapo ia foi mea ia o whamsinonga. Nā la e whawhine ia ta ai ave leo ia. E leo le safety. Ai si ave foi se le lo so, ta si alu e to lua e le vai aso atoa. Ai to tonge ai. O inko ko ngele lo inga ave yo e kule apa. Ai le o se pale mia o le atu. O le tua ngai. Ai ave ia leo e puipuia ma leo. Ai a fatu le plot to kill e ta o ele ngoa a pia ma le whana. Le ai ma se mea kangoinga. Ia lea la. Lea la o kakuwai. Lea ua ngana le whiunga li pare mea. Lafto a mai mea ina ua uma. Ioe. Uma le whamasinonga. Le ua free. He free to talk about anything. Ioe. So utitiro tua di tangata le. Okay. Le lau lo atu di tangata le ingo ia. Ia. Na ua bese atue. Vai. O tangata yo le chapi pia mai whanono. Se le te whai atue mai whintu whalea o ngai ila pōkalame. Ang whai lesi pōkalame tau whaleanga. Al pōkalame batua whalea o nga. Ioi. Ile se pōkalame tau whaleanga. Al pōkalame na te whai al whalea o nga. Mōre tangata vai. Ioi. Mōre tangata whavalea. Ioi. Mōre tangata ili lava le maafutanga ma matua. Mōre tangata ele I lava whalea onga. O ia. Ale lava lau whalea onga. Sona ia onga ia tia.
sau e ko o lima le mama me sau alunga pe te sau te yo sau le ka onga fa le ka au fa tu so fa le onga yo ya e sau pe se ia lena o mea o mai e tatou tilo ni ai lena tu se lena fai e leo fa le fatonunga atu le epa o le fatonunga atu le epa o e su e le tamare na ia maua a maua ona ave lo le loka e sea ne te ua maua le pufana langa le la fanga te o upu tonu na mai yo ai au tango to e fa matala ia ua upu ave le tamana e loka ne i te ua fana e la upi ai sau ia le tamalia fa matala ia la ule malito na tau pule na ave le fana ia ifo na vatu le fana ia oina vatu le fana ia limon e fana ia e fana i tangata te olua na tala no e leo nada messi atoa na tau ia ni so anga na fai ia le se na fai ai se o i la tatu te loa ia le fea o fai unga le whamasinoma tilo atoa le tamaita i whamasino i leo te lenga o me uma ioi lea la fe melita o lava le fasitala lea ia aua ne iai se mea ele o iai ele fulia se ma meaning lea lai lo e tamaita i whamasino e tele mea e leo whaamatalaina i le keisia e tele mea e le i o iai sa i linga a leo o lona winga e tele a mea e ta tauna toe au mai totonu pe samania ia le i o ifo le sa fai ma leo o ma komisina tam samania ioi te tauna toe au mai totonu tangata lea tauna au mai totonu o le mea tau witness e iei le tama nasa o na o vatna o whainga luenga le 2AP e nana matuwha mata o sia tulaba iei le tama na whainga luenga le 2AP i le taimile nei o lona suafa o va ai ioi a vane sisi nauti e revatua lau whenga le li pare mia o tasi le natama o le whainga luenga leanga o ia na tala noa ma pulotu i lana purkalame na ia tau tino i le taimi po fau ar mea e iei le tangata ai se i o tātala noa i tua o no tango le avatu le tangata le anga o te musueta a o le tangata o le tangata i le pale mene a o le tangata o le HRPP o su e uma mena i whamauninga uma mena a vange kamanga su ene tamana toe samania ma eken kaya o mea uma i ele yo le i teitai o maani ele talanga ina o maani ele talanga ina le temi o le le ra fa meta meta fa masino o mea uma ni talanga uma mea wa o fatu fo le laptango e fa sa moa mana i o le mele no mo ne o le tusi foi le na ave le fa masino sili io ino umala na fai na ave le na fai mai ave o ile lo sili e no fole la le lo sili ma fai e vatu le lo sili e le fa vale lo sili e vatu lo sili no fole le lo sili ma tu ma vai mai nga luenga ale ta fai io e mana ia la mele le lau tanga e faita watu ia sula le vau ai tupu le fua ia faisilo loto na mo tatu let the weeds be cleared so the fruit can grow io appropriate for the call to investigate allegations of bribery and witness tampering to keep the electoral process clean. Ia na mailola ia le fasamo.
tusi le lena mai le la utanga fa samo atu fa manino ele lo yesili ta pula ale fa masinonga io fa utala i fainga le AI o le translation le ale AI to vai ta to sino to tio le me va ve ma to lia o tusi le na ave ele fa masinonga sili na ave le mai ta i lo yesili ina o umar fa masinonga o tuelupe le la fa me fa sa mo le al AI si fa fo mai pia o tuina mai ele ofisa o le lo yesili se fa matalanga e toe fa mamafa ai le tu ese ina o tiute i tonu o le fainga o le fa masinonga a Samoa muli ai i fa tonunga mai le fa masinonga o fainga palota i le mata upu sa o fia ai to e lupe po mulinuku o ne semo. Ia la ua fa matalanga tustusia na fa matala ina ai e li fa masino sili sa tiu si motiva perese ma le fa masino o le a tau le sa Daryl Clark ia tau alumanga e fa pea o lo o iai tu langa ele i tupu mua e au fia ai ni mau o se tua inga o se whaatonga fiti tupe o se tupe whaatonga fiti e se lau wafe na ofo ina atu ina ia whaaui i tua se talo sanga tau whainga palota o lo o lango ina e se leo pu e ina ma se tau tonga tustusia affidavit o lo o tua ia ai le whaalave ina o mori mau na sau noa le whamasinonga o nei mata upu e ta tau o na iai se isi ngā iuinga e whaia ina ia pui ai le ami o tonu o le wha ngā solonga o whainga palota ma wha tonu ina ai e whapea o ia mau e ta tau o na tuina atu i le ofisa o le lo i sili mo se i loilonga ma se ngā iuinga tala whia ngai na tā ua fo i e whapea o lo o iai i le lo i sili le mata whaioi wha le wha vai mo tau alumanga i le fia i le wha masinonga contempt proceedings. Ma e iai fo i lana mata whaioi tā ua i le puipuinga o le pūlenga o le wha masinonga a o wha mawhai fo i le mana onga ina ia alo ese mai so se fete na inga o a ia. Conflict of interest. Ilana tali atu na tuina mai ai ele lo sili maunga Princess Chang se wha matalanga e wha mamafa ai e wha pea o wha ai unga e sue pe wha aulu ni morianga o le mata whaioi lea a tangata sue tūto atasi malo ia morianga ai le o le wha masinonga wha fonga o le wha ai unga pe sue pe le ai pe whaulu ni morianga pe le ai foi o se mata upu lea o lo i lalo o le pule faitalia tūto atasi a pū lenga sue ma morianga o le saunoanga lea i le whamatalanga. Oka se mania manino na tā ua fo i e whapea o le mata whaioi e le masinonga e ngata lava i le avea ma se laufali tūto atasi ma le whaaitu au pe a maea o na tuina atu mata upu i luma o le whamasinonga. Na whamamafa mai e le ofisa e whapea e le filifilia e whamasinonga pe tatau o na whaulu ni morianga ma e le mawhai foi o na lātou whaatonuina lo ia morianga ia lātou whaaiunga e whai. Na tā ua foi e whapea o le tausisia o le nei vai ina o tiute e tā ua tele ina ia mautinoa ai lea miutonu. Puipuia o le aia tatau i se whamasinonga tonu. Ma le tausisia o le taritonunga o le atunuu i le whainga o le whamasinonga. Na whaopopo mai le whamatalanga o so se whenumi ai. O nei mta whaioi e ono la matia ai le tūto atasi o le whamasinonga whapea fo i pūlenga o morianga. O se whainga whamasinonga ma losi e whaalango lea i whaaloalo o whaala potonga i le whaaloalo o whaala potonga taitasi i tā pulaa. O lātou mata whaioi o le saunoanga lea ale ofisa Attorney General
outlines in judiciary limits samo si faut se manino lea ua tava vai mai ma fa manino mai ele ta mai ta i loia sili me ngata i ngā ruenga e whai e whamsinonga ia male me ngata i ngā ruenga ale loia sili oka o lona winga whai o le au mai le whamasinonga ale sui pale mia ele o yeni au lape pe fa pe mai a mea o le mea le langa ele o whamanino mai ia le pauar mele au mai ua whaalea o ngā ina ioe pauale nao le mea le au mai ioe ua le wha o ngā ina le no foa o nisi au lape wha matala manino mai ai ia le lau tatu whalongolongo manino i le wha mala maina ele so le mkau kia whainga le AI kau kia whainga le AI ioe o le nā ma nei atasi tatu tali langa yesi fasitala le ilo ia le na le i pandemia tatu tele lope to foi le fionga le pandemia sui pandemia le to fai to lupe tele lope to foi to lupe te uto e fai to foi to lupe io langa le o le manino le o iai ni a foi le ni manga ole o fai un fa musinonga na la fo mai o fali nga ina ai le o fa pe mai a me le o iai o le ale ona mele mai to me foi la na linda tau langi pe e fionga le li pale mia ia ma so foi vai le feno o me share le swafa ole o le fionga le li sui palmia a fai o le fa nga le fionga le li palmia so am I ia te tau foi no fa nga ina o via langa isia le manino le pauan me le mai le fa masino le fu fa manino mai ele ka mai kai fa masino ele te matai lo isi le na pe fo la tau fa no ngo tula pe fo ringa mai na uma fa masino nga ka pungi le kusi fa masino io tanga tana fa ele fa unga ta puni uma ai tongi tulo as a whole ilia il te mai tai lo isi io se lo va tu ato ia no fo lo isi lia ma vai le mai le na no to fa fo mai le o no vinga ele vale lo isi isso ad me foi no tvetu ai no to manino uma ele se fai tão o tele ina no atu fa palangia manino le fa sa no vinga ele vale lo isi so ale foi la outra te fa o lo ia la lo ia la o del malito lo ia pa mia le io o le la uta tu vai wa mata ona tu a tu mai le ata o le sa ilinga o le amioton ai ele ai se tatu amioton ele ai se tatu amioton o ai anga le amioton fa to a mau le amioton tatu mata o amioton ele ma foi certo mai tap sili mai ele se ka ko amioton nada nothing ele se ka ko amioton o le Yesu tu ma wai le amioton o tatu e taua mioton wina ai tatu esa ka ua io meia a vuilanga ke fai le ba o sia pa un le io le lava tatu te pepese o le famasinonga o le sa ilinga o le amioton a fa lau tele o le amioton wai do you have one do I have one no o le amioton a le atua ua tau wa mioton wina ai tatou oe mau ina ua maliu Yesu le ingata le maliu ai ina ua toe tu Yesu
ua ta'u a mio tonuina ai tatu. Ai leska kua me kongu. E sao. Ia wanti la ia. E sao. Ina. Poi e taua si tatu por kalame. Tatu por kalame le se por kalame fu le ngal fa san mo sao. Ia. Iva ni o tau sanga. O si ta o te ale mai ele amtanga. E no foi si tanga tam fai mai sole so I ke ava va. What do you want me to be? Be like who? To look like who? I would rather be myself. Yang lese me la fa pe yo les kanga. O sio ula vale tangata. Na. Ja, orina. Tästä tufia. Ja, teillä forgakko. Talala, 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 talala. Ta-la-la, ta-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la. Tale ono ia ona anga I mai fo leo le tatu Tale ono ia ona me foi leo le tatu wo ma tatu pa masani ia le tofa ia tupai ia e fai foi se matemi ma tu e tertano atili. O le isi mea tāua, mana tua foi no fia ina ufa manino mai le fionga le li pare mia il porkala mea na po. Tasi nei tangata fai tarfa tupu. Oi. E la vea I kulepa. Ole mo kua fai kalfa kupua. E la vea ia le li le o oi foi. Le o la to wo fa tupu ritala. E iai tu malo. Ua uma na tufa ua uma le tupe. Ai le ele tofu tangata ta I se lauri masfu. Io. Ua uma le tupe. Le 1.8. Ai le tofu tangata ta I se lauri. Le lana fa manino na po. Mai e se manga io me mangingo. Io. E valu tu malo tele. Le la vatu o pe e iai tu malo tele iai I le pia le tauranga. Faleata vai maunga. Ele o lilo se me o le manino. O le ai inga o le 1.8. Tau teo. Fa ama mulu momo e fafo le 1.4. 1.2. A uma na fa ama mulu le 1.2. Au mai tu tonu au to tusi. Iho he. Au mai tu tonu ia fa ama maunga. Ia au kou itemization. Itemize mai le 1.2 le. A uma. A fa pe uma le 1.8. Le 1.2. Ele I uma. Ia le lanto e fono ai. No fatu I sele maneia. Well organized. Ma faufongo tangata. Hata ma mai fa le atua e run nai le maro. O tau ia tote no nofo tau o mai fai mai wale uma le tupe le 1.8 le ai. Den fa manino. O ai inga ma fainga na le 1.2 out of that 1.8. E toteo e ave mo mua. A uma na fa pula hatu rango iai na au mai leo tusi fa matala mai fa fin fa nga ia le 1.2. E iai la ia I tu malo ia e o vato la tu tangata. Ia le la uto le ua nga discuss ai lea le toe fa nga ina o leono se la wafe. Tu e vato leono se la wafe le toe e fa awa wai. Ia, me manino. Mai ese le manino me ia. Ese le manino Samoa. Ai te le lopo fe me tatu te mai ia whainga whape tau te manatu ai. Le ai,
e se o tau langona. E se o tau langona. E ta ua tele le mele sa mo langa e le o nofo le leile isi vaenga lea. E le o mai tala noa mai in effect. Ia po ni mea moni ma ni mea whamaoni. E o mai ta mawhai e whawhatu. Ne foi lau o umar whamasinonga nafi manino le lei. Lela ata tala i tua Samuel. Masalo nei le aru i tua. Ua solo ia uma le tele o morianga. Solo ia. A pe se fu mantupu solo ia le tele o ana morianga. Ai tasi pe lua nei mena ia o lona fa so e sa le lunga o penga failang. En fa sa mo mai le tala. Ai le ma fainga o ka ko o po isafa. Ia se vai lai kala le kama. Kio tir kokolu ai sao kokolu. A leo fa manino atu le tatu por kalame. Le se. E se i sini upu matala ua whaongaina e i latou ia. Ai mai se lava por kalame le tio ia le tama le o Kanata, ma le tama le o Pulotu, ma le tama le i Australia. Anen tau mai anafi. E ili si ili upo o le lafi solo e Australia. To ato e ono nei me e lunga. Ai o tau lo samo. Ia le o mfai o na lilo i la lo ia mea o lo tu fai nei. Isi tala mana ia na mai ile uma le lenta pena le fionga le li pa le mia. Tala noa ia Japani, tala noa ia Australia, tala noa ia New Zealand, e ta pena ai pe atei ua whaale tonu le sao Samoa. E mese lava tu langa tau suau. Uma ta pena. Le foi la e o matemi nei. Samoa le o le lei le tu langa tau suau. Samoa le temi nei. Lo le lei le tu langa tau suau. Le foi e ta ua mai. E tau nuu o lea ua tau nuu le isi va suau. Lo tau nuu le oi Samoa le isi va suau no po fia 2 days ago. Tau nuu le isi va suau o lea e lua isi va suau o le a tau nuu mai tau nuu atu i Samoa i le masina o me ma le masina o Iuni. Bye. They well planned. They plan ahead te le lato ia le lato whamuimoe. E leo se whainga malo. No whatu whaila ia lea. E matua i vala i sini le whatamu enga e le hita pipi o le tausanga i tele. Masita mai taimi lava le utula i mei whainga malo fau le nei. Ua ese lava non tula i mai. O le mea lofa le atu. I le teina tau i ai i sta. A le lava na whai mai le li pale mia na pese me le li pale mia i le taimi o whaima minsta o whatoanga. O le pese le li pale mia. Le pese le li whaima minsta o whatoanga whainga whaiva. Te oi ko kongi o ko kalo, ko kongi whai, ko kongi ufi, kongi ka mu, ko kongi ngiu, ko kongi koko, ko kome uma. Fuala au faisua, fuala au aina, mea uma. Ko koi au ka whano whale, ko koru ma whale, ko koi kua whale. Kusa pe lilo a kor si o mia ai ko. Whawhanga nko moa, whawhanga nko tō pua a whawhanga nko povi, whawhanga nko mamoe, whawhanga nko sol whangua mai povi o mea uma. Eo ngā so whanua te ai maalo i uta whatoanga. Whawhanga nko tai whau e leo ato o tō mawhaoso i tangata. O vai paunan me ta pirango nei o pule os. Wa aso nei. O tātou whaonga i tangata. Oso i os. Lena. E ese le mana i o ia tu inga winga whapea. Ese le mana i o ia tu inga winga whapea. O le isi tala sili o na mana ia o le vevesi o le atunu ui nei me mwhamasinonga.
Ai o le lava ia nga ia tu atu nuu te tele o laula. Ta sile si mea lea e te tau pea o na wha manino. O le ai inga le malo saina le ai inga o mo me o tangata whai pisinisi. Ele o taimi o tula epa. Pe o tula epa na nga i tonua i le pale mia o le malo saina. Na alu lunga o porkiki. Na pe o foringa mena na mafuaina teles. Ua le te whai atu. Raftel to tu lai mo le malo wa ana o mai te mi nei. Wa lau I sainga ka ko ku. Le ka ke lo umma le lo lofia to sainga le nga ku mai lo le fas. Ama ka lo fe ko I le ko sainga. Io. Ele o le tarsa o tana le fai. O le taimi na tu lai mai le HRPP. Le ka ko ke va ai sa mo nga makua I lau I sainga le atu wato. Lau I sainga le atu wato. Io. Le na o le taua o le meo le tu seina o le atu ese lava ia le vaenga o le I le vaenga o le afoi o le whainga whaiba ia ma le vaenga o le au whaifatuanga ati na e whaatasi le temi tasi o le si mea matango fie lo tau matala mainga o le mawhauwhanga o le whiunga li pāre mia leo umana tala noa I le malo New Zealand, Australia. Leana a mai leo whapea mai ia fui. Ia le malo Australia. La whamatu mai tasi miliona. E a matanga lue ina I le wafu ia sausa wai. Io Lea ua tatu wava ai le meta o le atinai. O I whanura ngona. E alana toe tala noa I mea I o whamasinonga na nafi. E taua ina o tatu toe pai I whamata osi mea o le whamoe ngā atili o tatu pokalame, o le development. Move forward. Te otolo me pauan me o le toe anga I tasi tu I mea ia e tatu te toe tala noa ia I le whamoe na nafi. O le whamoe ai o le tatu pokalame. E tatu te anga I le malo minoi I luma. Minoi I luma le tatu whainga malo. Awa lo le toe man. O whaai atu po kalame le whionga le li pāle mia ana po matapuala. Piwa o si tangata fōile ua relieve. Piwa relieve mai pisa yeise mea ia le lavana I tau tino. Ia maila I tatu e whaile tatu malo. Uma atu mea sa whaataltala ma pisa wha tau sanga sori. 4 years. O whaile process se whamasinonga nei. Se e te loa. Se osa foi lo tale fia so li tangata. E osa foi lo tale fia ina ua toe ta ua lava mea matangata na wha ua mea. Ua le aila se mea. Ua le o tato ese male mea. Le ua manino le fionga le li pānia. Manino ia li o whatau malama. Manino fe pule ai. Manino lisa. La tau te li fau se mea. O le fesili la. O maila I tangata I na fau. Leo tonu mai tatu paanga. Leo tonu mai tatu paanga o le tatu kalame le niaso. Ia. Ia, a fio mai lau fionga. Mua whanua. Ia, o le lau fionga lava o le lupi whalele o le whare safune. Nuu tu malo mai kalesi. A fio mai le tatu kalame masani. Manatu o le nae a soto nai o tu nei. Ia, euia ina soto nai. Ia, ai tele mauputu noa. Te lona sa pisi le nei aso ai pia nei avanoa e fatala fa mai I le mamalu samo ma le falo malo sai mo la epa ia e foninga mai wa faisi leva na e tau tai lunga tapo kalame ia malo langi ma fatalo fatu le mamalu o le tato au fa fonga mai le tato pokalame so o se tulu ingo le nila langi o mau me le au nanga le lupe whaneli. Sa moa mātunu I whafo. Mata mai I se sunga whawhiangainga mo lātou whatua. Ta māmti nā mātutua ma le toa tele o le talavou ia whapea fo ia a inga la iti. Whawhetai le nei tu nei aso tula epa.
ala fai mai whanunga lei, fia le loto, ai sea, le sa tātou tapua ia, le whaamoe moe o si o tātou atunu wanasi. Ia, alo mai o le a mātau mwhai, e wā ili, ma wha pēna to ilo. Nisi o mata upu le lei, ua whanau mai, talu mai le nei mata upu. Ia, wha malama, wha manino, nisi foi o tau ele o maua le tele o nisi o wha salalaunga e mai manino ele nei mata upu. Ia, o le ma, au onanga ngā nei aso. Ia, tula epa. Ia, malo, wha pēo leo e whapai mai tātou atunuu. I lo ia le sa e pisi le nei aso. Ia ua tau le... Io e mawai sea... Very busy morning. Io e... Ia, e manatuna taruai ona o leo whaisi lewa na urunga i. Patu lea matua e te amata mea mai i se porkalame i se mata upu ua e tapena ai. Ia e amata i ta porkalame o nei a fiafi. Leo ua watu temi ua... La tali tu lai ono i matu nei. O te le lope wa e pa ia le vaenga lea wa tali manino ai mantua le na uma le whamasinonga le fionga i le ale li soi pa le mia. Le lana a mai ai ni mata upu e le whamasino sili. A nga i le loia sili e to ilo. O le manaia i o le respond a le fionga te maita i loia sili. Ona ua ia whaita wina, mai loa i fo inisi o vaenga, e le i a whea po nisi fo vaenga o lo o lape, le na a mai wha manino i loa le fionga te maitai, le lo i sili a ina ia vae mai lato. Ia. Ia, o na ua umanu pa iai e manai tato e pa iai whanau tele ati. Ia, sauno ia. O le lawa toi wha mautu mai e lo ofisa lo i sili mta upu. Whaavae o loo whaavae ai, whaatinonga o whaamasinonga i te tonu o Samoa. E se whaamtalanga whasalauna tu ina atu i le so, whai mai le fionga loia sili. O le whatu le la tau whainga whaatu la fono. O le vai e se ina manino o matafa ioi. I le vā o whaalapo tapatonga e ngafa ma le suesuenga, mo lianga ma le whaamasinonga o mata upu tau tu la fono. O lea la whamtalanga so mai e matulanga wha le tu la fono o le a whanga solo i le mai ai o le whai unga le whamasinonga lea na tau tino ai wa wha lea o ngā ina ai le no foa o le whai pula le tu malo o whale ali li mua le vai asu tan mai. O le whai unga po so e su e pele ai foni morianga o se mata ut lea lau whapea mai o se mata upu e pa u i to tonu o le whaita lia tu to atasi. Ale pulenga si o a sue ma le tu a leo. O le nenga luenga e whaatino e whaatatau i moli mau o lo o maua ma e tusa ai matulanga whaatulafono o ta iala ia le tu o leo. O le mtawhai yoi al whamasinonga i le isi tu o le ngalue o se tangata tuto atas lela whape mai le maua le fionga le loia sili. O le isi tu, e tataunga e stanga te ngā lue tuto atasi, ma le whaaitu au. Wha mautinoa o tawalumanga i luma o whaamasinonga, o loo whaatinoina, ma le sao, ma e tusai ma tulafono. Ai se a e tā waile nei tūlanga. O le whaatu mawina, o le nei tu eseina e tā ua tele, mua. Puipuia le tuto atasi o le whai o whai unga le tua leo. This is really good because ia pe o tātou mai tau nei le whamasinonga lena o manere sa ilinga le amiotonu. O fia sa o ia le tūlanga lea le puipuia lea o le tuto atasi o le whai o whai unga le tua leo. Whaasau le whai tu au o whamasinonga. Whaata ua lea ia tatau o tangata taito atasi i se whaamasinonga tonu, ia whaatu mau ina pēr, le tali tonunga o tangata lau tele, i le whaatinunga o whaamasinonga. Ina o loo whaamanino tonu ai, nei mata whaioi e whaamalosia i le whaamaoni o le whaamasinonga. Lela na ia whaamalamlama ina e mata upu whaamai, e ui ina
e tāua tele le sao whamasinonga i le whaafoeino tau lumanga i luma o i latou e tāua le mai tauina e whaapea. O whaiunga pe mo lia se tangata e le o whaia e le whamasinonga. O lo ia le malo e le noa tia i whaatonunga a le whamasinonga. Get this to la epa. O lo ia a le malo e le noa tia i whaatonunga a le whamasinonga. E whaatatau i whaiunga sue po o molianga. O le wawa ainga whamasinonga. E tatau ona whaatino i le taimi e whaatou ai ai se molianga i luma o whamasinonga. A le o le taimi le nā. So o se whaane nefu o nei matawhai oi, e ono tu lai mai ai le whelawa sai, i le wā o whamasinonga, so e su enga mamolianga, e ono tu lai mai ai ni atu ngā lunga, e winga i le tonu ma le tūto tasi. Tau tinonga la le ale ofisa, o le ofisa loia sili, o lo tu mau pea le mausali, i le whaatu mauina le pule o le tu la fono, wha mauti noa ina le whai unga a le itua leo e whaia tūto o tasi wha apalo fesa. Lango ina le wha masinonga e wha alo ngia tūto o tasi ma le wha aitu au. Ngā lulu e le lei mapa anga le vaenga o wha masinonga e wha atu mawina le wha maoni o la lātou whainga wha le tū la fono. I le whai unga whai mai le ofisa loie sili, o se whainga whamasino maalosi e whalango e le ngata i le anga waa, o ana whaalapotopotonga, a whapea fo i whaalapotopotonga tai tō tasi, e whaaloalo i tapulaa o lana matawhaioi. Ia, o le nā leo whaamautinoa mai lo whi ia taiala nei ina ia tausisia ele manuia whamasinonga mo tangata anu ua Samoa. Waile i te leo le au le amai i tu la epa. Taua. Taua kene tūto a tasi lava matanga luenga leo. I le tapena ina o le ano fale o molianga e tu uluma whamasinonga. Ia, ele ngata fu leo a o le whamasino sili, mane ta mai tai loi sili malona ofisa. Io e. Ma vai a me ngā rua. Ma le no tia. Ia vaenga o lo ia ale ofisa lo ia sili i whaato nunga ale whamasinonga. Tātara no o leo lo whanga i na pere whiunga li pare mia le swafa lau whiunga le sui pare mia. O lona winga. E iai there's a possibility e ma whai ulanga na sau e whunga e pe whore mai e leo ieni au lape o le whai unga na mai pawar mele au mai o le whai unga ua le whaonga ina ia le no foa o whalari mua. Ai le o mai po lari tūlanga o iai pe toe fo i whaise pārota pe le ai po le ali me mo le whamanino ina. Tula epa. E whaonga pea e le fionga le li pale mia malana kapeneta le fionga le sui pale mia. Fato a ave ese lava pe a uma na whaamaonia i te tonu o le mautafono. Whapea ua whaaui i tua o ina e a mai e le whai unga le fonga whetalai. Ia mantua, lele i whai se fono. So all this time, na o whai unga, ai mantua whoila lele i uma na mawai mai o lena na tuu i le ofisa o le loia sili. Ina ia lato ta pena ina vaenga o tu la fono. Lela o tato mol mawina, ua whaa tu ese ina mai e le fionga ta mai ta i o loia sili. Vaenga ale whamasinonga, ale ofisa o loia sili, ma le tapenanga malo i le whainga o morianga. O le meta ua. Ina ua leta te wawe tuapi i fori mai ele o iai nisi vaenga o au lape o tari au maia. Ala tatu tataria, langa na langona li leo ra fionga li pare mia. E fai, pem fai na toi alu i le parota. Ai tatu taria. Tatu taria, Wa pela o se tasi lo fesili le na o mai le tangata i a te au. Hapea mai a te au ne le tae au. Mo whanua, a whapea fai se lua po kalame nei matula epa. E ma whaina tau wha leo le fesili le a tangata lau tele. Ia, no tali le iei, e ma whaina ma tau wha leo, a tūlanga whaila le whapea e abatu ai se ma ua opinion,
ia ese le opinion atu la epa, ese le opinion a mofanua, ese fo le opinion a tangata lautele o le atunu, o le fesili le whapea mai e te au. E fesili ngia le tūlanga o le saonga e lima taita ina iai nisi whamasinonga a Samoa i aso i luma. Le lana o whatu e matua le tamana whaasoa mai nele tae au. Whatu ia sau noa ia. Le whapea mai. O le a le mea wa ese le whai unga na whai i le whamasinonga i le vā o manu le ua, pale tā sala, to vali. Whapea le ausa John R. Ting i le lua olua tasi i taimir whainga palota. Lea na umana fofonga ina le whamasinonga, e le i turn up moli mau e lua le ausa. Lea o aina sitting, o inga presiding i le whamasinonga lea, o le fionga lea le whamasino sili, le fionga i asimativa. Le na whai e loa lana whai unga, e solo fua le whamasinonga. Lea na pale mai ai le fionga i le li whaipule i a manu le ua palta sala. Same condition i le tūlanga le ia whale alini. A lea la le me wa toso umi ai whapautolo, le whainga esa ili whaatapito i a moli maune i e lua. Le ale mena le whai e lola na whaai unga wa le turn up, so therefore solo fua lo fo i le case. Ia o le fesiri nā tamā matua, le na whai mai le tae o whatu le lei. O le a o tau mawhai e fofola, i se a wala e whaafai ngō fie o na malama le atunu. Moni fo i lau oi fesili e tātou o tātou umalawa, o le tātou ai a tatau e whaleo. Ai pau ale mea sa tau sanga mai le fionga le li pale mia, ia tau tua nā le ngangana. Ia lea la, tātou te whaia uma mea. You have the right to ask and ask your question. It's your opinion o le mana o mia o tau wha malamalamaanga. Ia nana lafo atu tula epa, o le aso manatu iai. E mana ia, ele whia pe e masanga uma ia whamasinonga na patasala ma whamasinonga lava lea na whai atu to reopen. Nora, mai foi. O mea lava tapu. O le mangalona lua la le nā le fesili al tamā. Ia. O le mangalonga lua. O lea foi la a titilo foi la i le whamasinonga i le vā ia anoa maalua. Le vā ia whonotoe ma le fionga ia to matanora. O ta tonu o le whale whamasino, o ta tonu moli mau. O le almeno iai, na toe o atu la vāta ngata i leo sa tiute ave ese mai. A lala mena le fesili ngia ai. E toe tā ofi le case, se isa ili mai moli mau nei, nea vatula ta maa vai. O maa ua, e leo maa ua ni whamasino. E pat o le au nanga ia fofola atu le lautele. Whapena ana tātou tongi maa ia i whai o tātou manatu. Ia na tātou malamalama ia se. Ia, ua nen tātou whanonga umana o ia te mai tailo ia. Le sa tū mo i vanga umana. Ia. No uma ia i te mai tailo ia i tene lope na pa ia i keisi lea vai moso mai fo. Whaneata mua. Tene lope na pa ia i. A le keisi lea nora na uwarongorong na pa ia. I don't think na pa ia whaneata na o ia i le. E tu sa lava po lea, tu sa le le ia. O le whainga tātu la epa. O le whainga o le whaafofonga le mamalu o Samoa. So o se tulu inga la langi o loo au mau ai o tātou tangata anu. O lea e a sisi la wal whamalama matitilo. Whaafofonga tune in mai poka la menei. Wa onga ea. Ele aise, ele reach le frequency atu e pile le tio ar Samoa. I atu nu mamau e no foi tātou. Ai peila o platform sia le ai oe tau ta iae i a whapesa vea mai lato. O le maua mai e nai o tātou tangata. Le malama anga malato lua. Le meolo tupu i Samoa. Ia o le lawo o le taimi a mai ene lato fisili. Ia e le pine tula epa. E le nana le laina. O loo mai mua mai Samoa. Loo mai mua mai
le fionga le li pale mia malana ka peneta a tonu foi lo mai mo mai le fionga le ale famasino sili ina ia mala mai e le o se tau faleanga po ni tau fai o le fia malama o le atunu ona le o fete e nai faingo fai unga a faila le sa o male tatia se tatianga le lei o le ale tūlanga la o iai ia whanau lalo baoa Samoa. Wa e alu waso sa waso, tutupu maini si mea whapia. E mawhaina lui i whapia. La le mea na leina mawhai o na whaasao, le mea na tupu ia whale alini. A le o tupu ia mātou whapia mai esa. To ia mea nei le sau noa le fionga le li pale mia. E tapena le lei mea moa tae au. Ona o lea, e iai le taimi ma vai atu latou. Ai o tātou whanau lalo baoa, o le whai mō lātou tātou whai ngā malo, ai ia lima ta ina i tū la whono wa whaatatitia a wale manui o Samoa. Ia, ina ne i whaitau mai fo i o leanga leua mai le lapta inga i tātou uma i oe tau wha mamā le tara noa ai mesi lamat keisi lea. Mesti lamat keisi lea ia ona o le whaitau mai fo le nani tātou satia le fionga le whamasinonga. Ia, male la ai le mwhaintu ua tātou langa lea tau te le whalenga ina. Tātou te le o tātou te tala noa ina ia le whai unga. Pale mea ua whaia. So le se langa lalangi ato le mata mai mo atu. Absolutely. Tātou te ai matua i mea nei. Ia pio le mafuanga nea lei ona tā langa. Ia marana foi fisiriani tangata i ate oe. E tau foi lana fai se sao le ta ua por kalame. Ina ia whaamanino ma whaamalamlama na i tangata i vaengai. Nā sio tua lalo la tula epa pe wa e lewa e sao no le tūlanga le ono lewa tātia na tau pule ai. O le mea ia mea siri whaftai. O lewa wha leo fe siri lang o vili sa o mai ale tamai la telefoni nel tai au a. Ia au te whalonglongo atu le siu fofonga o tama o tangata matua. E vali te fuku tolu tau sanga o tama. Ia ne i pea mai le tama o ka mo whanua i lo whaife au leanga no o wala au atu ta whaso. Na wha leo atu. E le wha peo le ata wā ili o le ata wha sino lima a mena se ser whai unga i whea ma whea wa wha leo mea o lo fia fesili ngia ma fia malama ai le tama. Ia, tau si o manino stoina. Ia, ta tono lo mai mua mai. Ta tono lo mai mua mai. Ia. Ia, ta ngai mai nisi vaenga o le keisa. Ta ngai le vaenga o le keisa nafi. Tula epa, that was very, very emotional. Very, I must say, it was such an emotional scenery. Ia, o le tae au fo i le taimi sa whai ai fo le lotum whaso atu le fionga le li pale mia le tae au le langona fo i le malingi o loi mata. Ai sa whai lava tūlanga lea o le tatalo tu atu le tua ia lava le whatua tua ia lava le toa. E saule tae au malama tari tonu lava e mai e le tua le whai unga sao a wale sa idingo le mio tonu ia le na tātou wha o fonga o mai an nafi. E le aise sa mua so se tulu inga langi e le i nofo tapua i mo le aso an nafi. Ia. Ia, e le o le mea mautino alapa le ia e le o le ua wa i umala langi. E te le tui tau au i lia ia le whaua o le mea fura o le ABCC tangata o le lava o matino o le melo au mai. Api o le lava ABCC tangata ua kilia tōtō. Ai e kio kiri tōtō. Ai le pera na ta whamanino e sao. E iai lava nai vaenga o tula whono laia fiai ia le o Samuelu. A o le maturity o morianga i te pese furu e mon tupu a. Se lau le iwa molianga o Samuelu. Se lau ma leono, sorry. Ai limas furu iwa ia molianga o Sivai. O tismis umalaba la kili. Yes, umalaba. Pau molianga ia molia i Samuelu. And they're not major whapea o na mantua na uma le whatautalanga ma le interview le tautai iae.
le la sa alu e loa se mia fai mai lava ana ia live i lungo langa telefoni ma a mai ana lui o ina la ia na live le na le la ia yo na molianga ia ia ala o le so le wa lana tapena ia sa wa tua ia le tali ia Samuelu e toi mafuta ma sion to lua malonga ainga ia o le so le stonai ia tatu tarusia ia ai foi lo tatu ngai le nga foi tatu va be ko interview mai le lungo po kalami I don't think so. Yeah. Pena whaafonga fole saunoanga manino le fionga le li mia. Se i moe le tūlanga o iai le whaamoe. E le o mautonu le mawhau le fionga le li pale mia se tūlou. Ona tu sai ma le tūlanga o le whai unga le whamasinonga i le sui pale mia. Ai o le wa matu atu le abenga la lea ia la tau ia to ono. Ia o le la whaasang tonu. Pape o nei le whai le fono ale vaenga whai. Ia mai whai e fo ila se la tau tawalumanga e ni taimi e tu whatasia i la tau lo ia. To ilo ia tu langa le case lea. Na ba ia na nafi. Io e te loa pena e la sau mata ia i tapu inga. Au te ita fui. Uta mata na matua i le ai se por kalame na whai a nafi. Io e no batuela o no tilunga whamaru atu. Uta mata tu ne tapu inga le atu. Mata no nofo tangata. Ma pe ua langona fui le uta popole tu mataita. Ayo lea. Le lava e mo ia e popole. Ana ia ia sta mai mafana na e mautinoa. Langa ola utatununga le na iai. E whaale tonu ia sito ino toi lupe. E tura i mai ia le whione li pale. Mia mala tu vanga. Ia e whaatai tele au le ua o whai wina male manu. E peo ana nafi ai lau. Tailoi, se whainga sau tala i le lau tilo i tangata male tapoi. O le mai tawina na nafi tula epa. O le tatalo leo le ua. Nofo lava lea to e ina ma lea lo matua po se whaapotopotonga taito tolu, taito whaa. En sa whawhai fi le mula maa puno le tangata ia te vētu e memu o lato whafonga ono lea o lo whai a lato tarusanga leo ua. O le fesili telea, ele iwa ai ai le tino limoni, ele iwa ai tino o whianga i eka ngaka ia, se oku whainga ngaka o le HRPP, e kai pi o le tele atu o tangata i. Ele iwa ai le tangata nei tono le whamasinonga nafi. Ai se o lana mafua. Le ai masesi limongi, o longo, o la tau nei na whaitangi. O mei, la tau nei to tonu nei na whaitangi. E ta tau lana o atu le mauta whalwhamasino. Se whalongolongo le whai unga o la tau tangi. Se whalongolongo o ia i loa i tula epa. E le fio atu ono lea, wa la tau loa le mata ngā ma le masiasi o mea whawhau na la tau whaia. O lelo te fia watua nei, na lafo me tangata ni e teo. Whapea mai. I le taimina wa amata ta walumanga le sa pisa o ai fo le atunu uma whaai loa aiso o tanga. I te tauno le eka le sia ia limongi ma le fionga te mai tai whamasino. Sa whai ea se la fonga a limongi whapea o le fionga te mai tai whamasino o stangata kerisiano. A le whapea le wala fo mai le mea whapea mai wa fisiringia. Wa ona fisiringia po le ato inga tangata e leo stangata kerisiano le fionga le te mai tai whamasino. You are so weird, you know, o oio tangata wha ngutu lua. Oile. Whapea o le tala le e whai e limoni. Whapea wa fisiringia le kerisiano o le fionga te mai tai loia. La tala e whai. Mwai, la me te fisiringi ai fua. Fisilia oi pe o se tangata kerisiano, po o se tangata whamaoni, po o se tangata te le pepelo whawhauleanga. You know, awe te whamasino ina fua lesi whamasino ina oi. E te lele a fianga o le melen tupu nafi. Te loa e umari iwa yaso paule mea ta te whautua ina o tātou whainga malo.
o fefia na fi umato e back to work tangata uma. Io e ole morfole le move forward. Io e tau te tala noa I mea o lea e anga I lawata tu malo I le atina aina o le whainga malo. Pio le mea siri nan tau e la ule tiptilo. O te, e se vaenga o te fia oto I nā tunga, pei o sau noanga le fionga te maita I whamasino. Yeah. E whapea mai. Pei tai o le whai unga le fionga le whamasino I ata lasa ato e whapea. O le so esu enga o le au ina mai lea o whamitalanga, ma tu ina atu e soani ai I leo. I la atou so esu enga I le whaalave na tu la I mai ai. Le la bea. Waitis le la amata mai I le sau noanga le fionga te mai tai whamasino. I le la bea ma le tamo I le hit and run. Wa le maua leo se isi tu langa I le latou so esu enga. O le ali I fai pule o le ala I le pule rimonia I afi lea na whaamaonia I le mai ai o le ulua I su esu enga. A leo I tau sanga lu olua tasi peitai. E lei whaatala noa ina. E leo se ia o ina wa maea o na whaasala lau Sam I lunga o penga ta whailangi I le lua olua tolu. Vaila le whapea na whaile so esu enga mua lua olua tasi. Yeah. Ai lato te lei whaatala noa ina le suspect. Ana le aru nei Sam I lunga o penga ta whailangi I le lua olua tolu. Le lawa ese lo le mimi longa o le tatou. Nta upua. Awi lea. Pe o le vaenga le na fia to mata o mai ai. E se tangata o masalo mia tua ia le leo ini whaale tonu o a la tau su esuenga. Tu sa lewa manino a mai ele fionga tamai tai pale mia. O le te leo le whaale tonu lea e pa lava le tu lea malo. O le tasina me ta ua na manino le leisau noanga whamatalanga le li pare mia I ia wa o la tole sai tonu le whamasino. Pe o la to ia na mai ai ia o pe o le na tau tino te mai tai whamasino. E tele mea o le whamasino nga ele o ta ua. E tele mea le a fuelana whapea. Langa uma maa o le a foi. O le mea le mwhai una o iai sairi. A ele me ta ua mua whanua o le mele na ta ua le fionga I pari. Ma le fio te no whaita wina fo ia ea uina wau. Au whanga solo po kalami le. O le manatu, kere lope manatu ma ia le o leo. A o le mena o loa, ignorance, na ignore le ofisio leo. Te leo mea sa tatau o na o ila tu suenga. I mo mau tamale o Samuel. Latu tele, even the plot to kill, they didn't even touch a word. Le iai se upo tasi na latu talanoina. Le mero el plot to kill. O telo tulanga ia. Pei o lele I pa ia ele vanga. Au lela pi lalo umala kera koila wa mai. Ia tafuli umama au mea ia. O tele whaingoina o se ignorant. Ona o le alemena tūla I mai. Lewa tātou manino le lei. E le I whaia tiu te sao o le komesina sa iai. Ele I lātou te le muli ta ia lātou te whinga. Fōlinga mai, e lalo le whainga mālo na tūla I mai, ai ese le control le sa lātou tua I te tono mtanga renga. Wape o inale le mafo mai le whape mai, o whailo ai le whaale tonu o awala leo, sa whaatino ina ia lātou suenga. E pei o le ai o se pepa o taimi, le aini api e tu se whamtalanga, ma le tu ina ato li poti tusia whaatu mo ia wanoa o moli maua leo. Te le I olo na fianga. Ia. Ela le matui ena whaonga. Mina le no whaia na latu noa ina le mea lea. Na latu loa I ele mea tuku. Na latu loa I ele whana involved. Ai ignore I lungo lea. Ele mana na o mana o tangufi I mea ia. So, e whaifula leo ta ua whata mala. Ai o le mea kongwale ka ua whai mali loa ang sala. Mea kongwale ang whai leo whai mali loa. Le lako ngā ruenga le whai. I leo se whakamau. Manai o le vaenga leo sau noanga le fionga te mai tai whamasino. Wala au atu mo se suenga fau
i le fa'alavelave fa'afuase'i e le'i fo'ia i le te'ena ai o tua'iga fa'asaga i le palemia ma isi totonu talosaga ina ai le fioga le li'i tamaita'i fa'amasino se su'esu'ega fou e fa'atatau i le fa'alavelave fa'afuase'i o le hit and run. Ia toe su'esu'e a le la fa'ape'i fa'atautaia e tagata su'esu'e tuto'atasi i fa'afo atu o le au'aunaga leoleo. Ia fa'afetai ona o le afioga le ali'i palemia o ia leo le minsta o leoleo ua leva na manana'o e amai ni mafaufau ma ni experience fou ni leoleo mai fafo latou te fai lea la ua tausaga i lava le afioga tamaita'i fa'amasino e mai nisi i fafo atu o le au'aunaga na tagaluega leoleo ma lea fa'apea mai sa ia talosagaina fo'i faia vave o le su'esu'ega le isitaimi vave. Ia. Tatou whaarongono uman po i le whapola le whala ma le manaia le la taita lea whaarongono atu. Lea o ta pena uma mea. A tasi lea tala e na whai le tala le li leo o whonotoe i lan po kala mema. O mai le li pe i tala atam whai mai ia. Whaonga so o tele fo i le whiunga le li pare mea lea upo ta pena. Pie e tala ata fo le li ai. Ai le loa e whonotoe. Leo ta pena whaatasi mai i le mena. O le winga o le upu tapena le whaonga so o le fionga le li palemia. Ona ea, e le o e tapena whapaole. Tapena mai a ai pe tau whai ai whapea o a mea tapena. La lea, you had a big surprise I tono mautafono. Ina ua tapena le lei e le fionga le li palemia. Le moliango le trisenia o tototohu. Le la iti mei e tu lai mai mawhanua. E le ngata la o lea la albo umar keisi lea. O le mea tau a le la tauni le keisi tonu ala o le tangata na la vea ai. A fo le mea tonu ale le sa tātou mata I tuina. Talo sanga mo lia I le sa ilia le amio tonu. Wa umalo le sa ilinga le amio tonu. Sa ili loa la le suesuenga o le hit and run. Sa ili le suesuenga o le taupu le pulenga tangata valeina le fionga le li palemia o abe maminsta. Ia, le tūlanga na iai. Ia, le tato whafonga malava sa mo I tono mautafono I la fonga sa whai. Le na matua I fofola le fionga le li palemia. Le ale tala limongi ua whatu palemia. Wanei, na e la lafo se ilonga e se le mea oso mai ele paneta fto a palemia le fionga le au le malieto. Wanei la, wanti la, ia e whape mai, whaipe umi. Ala le wa umi o le la whaasanga tia te oe limongi. Mana ia. O le singa o te fia watua tuila epa. Il tulanga la le I la fonga ia ma tu singa ia wa mai e fonotoe lungo le Samoa Observer. Ai se fonotoe wa e tawana wina ai le fionga tamata ilo ia sili ma le Official Attorney General. E tapena ni molianga o le whaapunga lea. E tapena ni molianga e whaasanga I au whaasalalau mai fafo. Whapea mai. O lea wala to fesilingia le whai unga o le afo il whamasinonga le sui palemia. Tu sa o le fesilingia pe o lea lana o fesili le na o watua ne le fesili a tama le na wala au mai ne le tae au O le mātou ai a tatau lea whonotoe. Ai tanga I whai la oe. Mātou tele o whaaleanga inga. Mātou tele o tauleanga ina I a le fionga le ale whaamasino sili. E le pe o la wā mi o le whai, o tau umamatuila epa malimongi, tau te apa mai I live le au whai whaasa lau I whafo, le tau te mai e whai le tau whaaleanga, o le tamari yanga, le fionga le li palemia, malana ka peneta.
e poto te pero fat o le fai pule le lafi o le lafi e poto e a oe te mana o e fai me to te and it's not good enough i le mamalo le atunu la tau te fisilingia ai la me le ina tau o mai e fai a tau live i fafo ma tau faaleanga ai le tamalianga le fionga le li palemia ma nisi o lana kapeneta a o le ma tau te lo faaleanga ina ia tamalianga o le fionga le li famasinsili o lea e avatu ia fesili ia le malo le atunu now tula i mela leo le mata upu i le au 3 musketeers le the 3 stooges whaingo le 3 stooges wai mento mafofau ia puloku mai fea ma le ai mamo e lea oka ele sau a pulotu i mo meo fake pages, fake announcements le wona whaia. Whaasanga i nisi fo i o tamarianga i nei le au whaasalau New Zealand. Ia alo e whai. O toi te hao le taimi e tali e o tautonga. O mai la lea i le tangata lea o so ngā loke mo kusanga whaumui. Le foi wa e whaonga ina le manino. O le ala tuai le na maua i mele sasa ili ai Samoa. Langa ele o se mobile many details i Samoa le nga register ai. O wha maunga o lo tau songa i New Zealand. Le sa e whaonga ina. Ai ua tanga i fo le tangata. Wa te le a whaina o ia. Ona o le tele o le sau i upu leanga matala leanga e te tautala ai. Ia, o le tamaita i leo Juliet Unepasi. To tele lato le lato te whaonga ina ia le page lea te epa. Te lelo pena maua sau tala nel tae au, nei au te le saurunga pokalami. I send my fear e au paanga nei. Ua suspend ele Samoa Law Society. Le ofiso o lo ia i Samoa. Ia lei atawa le sa Jerry Brandt for 5 months. Really? Suspended. O le li foi na lena sau i Vanuatu, o langa. Lena o tu pode fale tonu leo mai le so o le toi lena fa maloro ele tina ia pati ia to le fo pati vaini o le li foi na se fa fine foi tamanga pile. No pile mam na mai, o que le ola the way he spoke and expressed himself e fa penale tulanga Okay. e failo na ainga monalo. O lela wa suspend mo le 5 masina fa pia oi tauli maina nei le afoile society le Samoa Law Society su enga ona fa pia only misconduct arising from social media oni comments la lafo i ni fa masino fa pia fo inisi fo ioloia tusa wa fa'aleanga ina ia tamarianga. Ia ale fa'apela wa ale la fa'ilo mai nei. Tusa le wa fa'ilo. Ia le la wa manino ala I la wa mau. You are a pure HRPP. Mantua le naru tutotasi. And saule fa'asa launga e na o tutotasi ala te lango ina le fas. Ale le wa manino ala I o oe it's a pure HRPP. Ona lo fape mai o Malaysia Matthew Lemsio o le a taken over on a client il taimio langa interim suspension nei nei. E matau tia me o lo tupu mai Samoa. Ia. Mai o le o te teritonu, o le utato o mawhanua I le tūlanga malosi, le ua tūla I maita I lo I sili, le ua na tau ua ia au mai vai mai ngā ruenga al whamsinonga o ia, leo. So o pe o ata a mata ia le utato luai, le ala ua ta vai mai le lo I sili, I le mwhailang koe play around nei se leo. Pe play around nei ia se whamsinonga.
Nguru manino, mana ia long whaasamoa mai. O le mea la te fsiringi ngi la ea tula e wha. Ia. O te whawhetai ai la ui el whainga malo le o tula i mai nei. Wa la tau whiriwhilia le lo ia siri fō. Ana le tula i mai nei la le lo ia siri fō le nei. E le fesilingia le wha mawai vaenga o tūlanga o tofinga mga luenga a lea matanga luenga ma le tau. Oa e isi lo ia siri sa whai. Wai vele ma whanua. O le ngā kura le soifuanga le kau keo lai. E whei ka fua la wanga i mwhai mai. Ngā kū mai whai kula e paia. Ngā piki a kula e parka ngā kāia. E whesoasoangi i langa whai ngā malo. That's nature. Whape ngā whai Amerika. E whape nā whai the system ngi. So po le alawa la ke whai kio mai. Le sa o whai ngā malo. Le sa o whai ngā malo. Kāia. E whai ngō whinga through i a melanga. Le e mo i a e ama. A le kau ke wa aima whanua. I tangata fia ku e fia kai ia Samoa. Absolutely. Na tā mai leo la o whesiri la le atu watu. Leo te titilo atu nei i ni la fonga ma se post na au mai. O le post la lea le li whai pule ia whaleata lua ia le atinu. Leo na ia la lafo whape i lungo langa social media. Ia wā lalo ai balea ngā ua maua oi. Le lafoanga ia Sam. Ia ola le no utalia tiai. Ele lei Sam e koa le loko. Come forward e whailoa ina ia le te leo le angasala e tau whao fiufi. Ele pepelo. Ele peo outou. Ele aini tau fatu. Tau te nā mea. Ai whaftai i lea fo i alo le atunu. It's his conscience na te loinga. E le o tonu masa o nei mea. A le o sewa e le nei tamaititi awo mai e whai la fonga. Whapea ia nawa anga e le tautala le maua oe no des malalau le valea. Ia a whai o tau popo. Ai lo Sam ngang whai e. Lo penga whai e na wangang whai inga whamasilonga. Ia, e sa. Ia o Sam le whai anga iei. Le mai e le ato Sam. Oisa. Ia, o le whaavale langa o Sam. A le ua langa, ua langa e lunga ke leo mea. Mea tōnu ale nā tula e pa. Mea tōnu ale nā. Ua mālanga langa e lunga ke leo mea. Te leo pe, iei nisi au whaamaumaunga. Iei nisi o mea leo te fia watua. Ia, mai mau rau kuiang o karua. O le tamaitai le wa molia. Le tamaitai le wa molia e le observer. Marietta. Ia. O le wai, so le ele e fiu le tangata. Ia. O matina molia i le pepelo le na whawhau. Anga i alo le fionga le li pale mia. Ale kumota te i ana nafi. Nafi e pala solulu. Tu la i fo ile mea i lunga. Wa ta wele whapea. Court dismisses Speaker's stop order on son-in-law. Wa whale au ngā ina le whamasinonga le poloa inga le pongwhetalai i le atali i whatula whono. O le whapea mai o le whamasinonga whaitu malo se poloa inga le tūmau mo le puipuinga. It's an interim protection order. Na talo sanga ina e leo e whai masui o le pongwhetalai. A le la ato le tolu vai aso o malanga le fionga le whongawhetalai. Lai Tasmania i fontanga wha le palimeni. A le whato a manua e ana nafi e potala toa nafi i e tustusinga nei. Sole, e tau te le au fiu la waa. Ia, a le mana da tala mai tualanga nua i kurale sa ia i le in custody ia. Awa le whatola tala ture. Langa tangata e le au fiu. E le au fiu. Na tā mai la le tūlanga le se fulu miliona. Se fulu miliona a le tu malo sa fata. La le mea. A o e whafofonga mai o e le mea mai lea. Le tama mai lea. Na e nofo nei mawhaale yanga mai le whainga malo. Ma whai mai o fia le tupe na. Lea, lawa ai le tu malo. Wa umana pāsia le ka peneta ma le fionga le li pale mia le tupe. Ai
e iai inga ale finance la to ma le treasury o inga release mai ai. Wa le fa pena ana tanga release au tangata sto tasi. E ta tauna iai tangata release iai ato toa la to ID mo mai sai tau tala mo le mea mai le whingaruenga se ofisa mua. Na whingaruenga ka iau kōri. Na whingaruenga ina. E le whingaruenga ofisa ngale alo whai wha comedian whanale. A whai aru lua whai wha comedian. Ma le la le comedian na le alu i tau wha lea tangata i lato tupi. Wa te whai atu ala tala tu la epa. Lea ua maua fo ine le tae au. Ni ana tu singa. Ni ana tu singa fau leanga. Fai anga i le tauta ya e ma le Blue Wave TV. Nau wha leanga wha pēr wa in liquidation. O le wasu ele vaenga le inland revenue and all this. Ale maua nei. Ele ni mea moni o tu singa le ali ile pulotu. So he created. Yes. Talo. Ai mai e tu singa. Ele o tula epa o te whamanino le tūlanga lea. So o se tu singa lava o ni whaai unga le malo New Zealand. E a mai le letterhead a le matanga luenga, ma le matanga luenga. Different ministries got different letterheads, ma logos o le namtanga luenga. Aba tu singa le uno fotu umai lunga social media. Ai singi minga. Nothing. Ai saingi ai lalo ia na ia. Wa pei o le tamalo ia whau wina. Ia alo e tali o tonga le taimie e a apa tu ai le fionga le li pule a le tautaya e ate oi. O whai atu. Yo la kam fwete tautaya e ave langa lo ia pea. A langa o le mea tatau. O le mea tatau le tautaya e ma le fionga le li pule le a le afo e Blue Wave TV. O tau na whai se tapu, o tau na whai ni mea iai. Tala le na whai tu le epa. Yeah. O i Australia, sa ona whaia le tau whaavalea i tupe a tangata. E le saola lan tau whaavalea le ia mātou nei New Zealand. Ona ea, to a tele mātou le mātou te iloa lo na vaa. Ai paula lana awala le wawhai, ua sau e sasa mātou le tau whaaleanga. O ana whai atu, se a mea se o ta mawa atua i se mea, na whato a wā aila leo se mea mai, ai poe se whawhine le ngutu, ai whakawanale la watele. Sono mai? Ia, o le mena le no matua nei, le tūlanga la le ia pulotu, i ana tusinga i o whai. O le whanau whanau te a, o e whapea, o lo i ane tusinga le wana, na whaasanga anga i le, whapea, se lima se la wafe or something? Ioi. Pero sian tusinga ena nei no maua nei se teimore tae au. Le whapea mai. Whai e moi na ave e la auli ia le lima se lau wafe ia talasa. Ai le i uma na tufa le se lau lima se furu mo tangata uma. O fea na au mai ai e la auli le neitupe. Ioi. Pero la na tusinga na no tau e ia nei tae au. Te li lopo ana nafi po ana nei pala te bina whailanga post na. Tula e pa te whapea atu. Pulotu. E tele tupea le fionga le li palemia, e li avea ma palemia. O le fionga le palemia, o loo iai ana pisinisi, o loo iai o na fale o na whanua. Oi, o le te homeless i nei New Zealand, o le te nofo solo i homeless shelter. La lau fe au e te fsiringi e po fe mea mai e le fionga le li palemia. La me te le aisi e le fionga le li palemia. A mai sina mea se whatau se ta vale te wherua i ai. A lewa e fsiringi ia. Ia, an pawale mea o tau sanga atu le mamalo le atunu. Wai nisi o tau wai e le tutu sa uma platforms me tato te mata ai. Wai nisi o tau te tanga i fo o e ni tau whaaleanga pulotu po nisi fo la tau le vaenga lea. Screenshot matau fiofi mamau. It will come in handy later. Ona lea, le whai mai pulotu, whai mai le toe inga ntu mai lale
5 tango vale ia mai fia. Fai mai foi le ai mamoe uriuli lale Australia. Mai, le leile fionga le li pale mia o lewa mautinoa fa mamaina lon suafa e lei fa salaina fa msinonga. Ai o ele mamoe uriuli. La mena tuli e mele immigration na Australia. Olea. Ia na, o wale tautala. Vesili fa tangata ia te ia. Po o sao po se sele anga sala no whaia. La me ta o immigration Australia. Papea le taimi a o whainga luenga ai le maula lea o no o le taimi wha o mafuta masion tau lua whai poipo. Ta whainga luenga sa le leile ngā luenga. Ai se tasi o tamai ta i sa lato au lotu. Ai la tali telefoni le maula nei le officer like Oi le lile o mafi le ta o le ai mamoe. Ya, o le utanga le bali. Sa pola ai la o le o tamai ta ile nei e whainga luenga le legal aid awa pewa whaatitene i ai mafi. Ma se e ti ai le mawhawhau whapewa o tamai ta ile o yelo ia. Se e ti ai loa la i ai le mawhine lea. Lela o ele fai e lola wa pe fala mele sa fai tamale al tamamai e vale tangata fa pe o mai tongi mai tu pe ya e ma faina fai e la boyfriend lai le matanga venga le immigration tau pepa no fo mau lela sa tongi ele telo tu pe e wai ele i fai pepa wa ye tangata wa ave deportation shelter yesa no fai o inala ia ni tangata na talo sanga fa mole o ele fa pe o la toe overstay na totongia la to tupe ile tama ile official immigration vesili ni ai loa ta umalo tangata nei ia ingoa ia le ala na fa ile suenga le wa bye Felicia i loa la le ai mamo diudi ia o tangata da o fai pepa ala me ka o foi ai mamo ya mai mamo le na uma mai lole le immigration a Australia saulo fa vaila na ekalesia popo ai lole little black sheep ya le na o wingo kan sa fai sa fai sang aulo sa na fai aulo o le la te fatua o le stapo kalame e fai le la foi la na ekalesia ana uma tata noanga bili sa o me ale tina ia tau tu pai e se na tala ele fai fiau fat o le fai mai tangata fai fiau fat o se fai mai e se o te longa long to lo fai poi po mua ele fai fiau o lon to lo fai poi po mua le na pala ia si senga lenga no fo mau ia stadia we've got everything in the background to le so you know vinga pese mamoea makua pele kiki ole mamoe se feo sa tongo mumu ia fono toe ma tu le pa fa pe mai oi watanga tali pa mamoe ia ai se pa mamoe e quero foi oi ia que o tele kailo que lo por la testion ngame o pa mamoe ia o mamoe ia fasaua ka uinga i sim ka pu uinga ia male mele nei wa se fata foi le to ina le nei o to ina te tauna avele to ina la land atono yesu ye ma fa o le wa bala au fa sa la fa la vai tele lipoti pa pe wata tauna fa public mai le lipoti le forensic auditing foninga mai wa pole le toe ina ile forensic auditing ia wai e la ina e pole wa foi la te lo le ngasu ma le telo le se ma mena to faia le la wa mai tu ule fa foringa wa uma na sauno manino le fionga le li pandemia sauno manino foi le min sta ya tala paunga sauno manino o le watu i le loia sili ma le vaenga leo fai le sa ilinga a le wa o le mafai no mai nei foi fa tawa nau
oi wa lewa na matou ready o tau lewa toina lau le whamasinonga sa iringa la mi o tonu. O mera wale na tukua, mena o tau mana o e tolo o no lea, e mautinoa tau te whatpuipui. Wā nei la. Wā nei la. Awha e lope whai atu tula epa. It's God's timing for everything. E te lo e mawhanua. Tasi nai ngua to ina. O Mr. Pretender. E pretender go ina. E o langa aikia. Ia whapea tue tangata. Whapea tue le whina ma to ina. Mai loa. Ai le loa. Wanga aikia nga ia. Ia au aingi whapea le atu. Ai te ro. Tasi le nā whainga te lo wanga. Tasi le ngā whainga kere. O tele lo ma how true it is tula epa. O tele ona po anafi. Wala o marita te e te au. Tupai musu tu afatu ia. Le leipe se moso oi le lei aleanga o se afa mai. O le vili mai ia lo tau songa i Samoa. Pai mai wa e te i. Patia pata mai fafu. Ai maleo atunga i fafu. O le ofisa le. O le official means ta o aonga. Patu ia ala ale me watu mai woi. Ai mata o le vau me security. Ia matai mai le pa. O le fio mai e tala no le means ta o aonga. Ina ia male tau sanga te tala e tuolanga tangi matuila. Kwani o heli pe inge usau ke li e a. Oi, e ke lea me ma aya ngai sampo. Vai lo ata but ai se me mo ile nei me ia mama to e fatu o le nei tali le tai mi or fa masinonga nei mai le live or fai un or fa masinonga fa pe mai la ir te mai tai ala so la ngona fa masinonga li tu pai fatu o te mafana la ngai so o e fai la val so ta inga mana fionga le li pale mia o le fatu wanga le li pale mia tatu tatalo aua nei motu tatalo whatawa nau le tua e a mai lava le tali le tua. O la te mawhanwhana tatalo e tali mai le fionga le tua i tau sanga o whai. Ia, pera wa bea le whamatala ino le mele wa tupui le mtanga venga lo fisoa onga. Ma mea pe wa ngalo ia e umalo vili a te oia e whape mai lo le wa saule laivan nafi. Ia. Kau kia. Paule mena sen me kakangi e kia o le o kingi yanga e sa whatarua la ku whaipule. E le no matamata nei ia. No matamata nei ia i lava. O le tau o le mele, tu sa i la o kilo. O le fuai tua na o le unga whamasinonga nafi. Tu sa o lea ua wa aire. Anyways, o la ua lewa o na manatu le tu malo. E tu e lunga malo. O te loa la. Lang o lai whai nire fono ale caucus. Ia ma le fono nei. O te taritonu ra o nei e pete usau si tala le asunfua. O le amomori atu tasira le asui mautinoa. Le la amomori. Ia. E pe e sa o foi i sa fatalua. Ua lau e loa ua le tarafea ngai tala ale hita pipi ua fai. E le ngata ina lalafo kala i la kule kungi. O kaura ua manga o le fai la tu fai unga. Fai lo pe o e foi. Pe o tai o liseu. Pe o le mea na le appreciate e le fiunga le pale via. Ia ma le fatuatua i le atua Samoa. Ia le foi sui. Ona ua once he decided to do it, tu rai long fai. O le si foi tūlanga e tula e pape, le no mai tau atua ne tai au. A tonu ai o le tūlanga le watua i eina tula i le fionga i atu ia. Ona e le ilonga na tu fatasielo na i tu malo. E le ilonga na tu fatasia atoa le tu malo. Mai lea vai nuu, ma lea vai nuu. Na whaapele o na whaaleo mai ia ni langona o tapa au ia whapea fo i tamali i o le tumalo. Ai, o lea whatoa whafonga Samoa nei le tae au. Lea te titi lotu i lau. Pi i mai le tawhitoala, pi i mai ia
muli vai pipi mai tu sa leo fa pipi mai ia ingoa o vai nu uma ia mo latou sui ia pe wa nga foi la atonu o lea la ua faamausali ai le afioga iā atu iā ua tatala mai le tofā lona i tumālō lea ua sasa'a mai a mai fo'i tima'iga a mai e lagona o le tumālō ia pe o le no whanonga atu se tasi o tamali'i whapea o ia o le supporters au ili a le HRPP e panga lea o i fo'i lena alu i le fu'a fo'i lena ave le fionga le li faipule panga lea o le manaia le manuia la fonga tu matua inga o la lafo ia e te tiro fo'i la le tumalo tau na latou whaafetaia fo'i le tele fo'i o le tofā ia tu ia Ia. ave le whaamuamua i lagona o lona i tumālō whaamuamua le tamao āiga ma le manuia e whaasafua mai lona i tumālō. A le asa u tau i loa oe o tina. O le nai nā lon whatua. O le asa u tau wapa ai o tau tala tu mai ia le fionga ia mai ava. I se me ua manatu i li tu malo po o whaaroro lava lona langona i le turanga oro iai. O te taitonu foi atonu ai o le mea foi lea le whaatuai ai o na whai se whai unga le fionga le li whai pule. Ia. Ona o le nei lawe whauli o li tō ia lona whatua i nei. Ua ta tau lona masii o ia i Samoa. It's not about your loyalty to a party. Langa ele i pālota ina mai a oe ele pāti. Na pālota mai oe e lowi tu mālo. So your priority and your loyalty is within the constituency, not the party. Ia. Ta te whai alofa foila si ili whai pule. Io e. A whaila o le whaatau tau lona whatua. Ua ta tau ia mai ava o na whaisanga move teimile nei. O e ere tangata na whaasoa mai, o ni tustusinga, na whaasoa mai whapia. A whaila o le tūlanga le, ai whapia se tustusinga ni la fonga le fionga ia mai ava. A whai o ie loyo lava i le. Her loyalty remains with HRPP. So therefore, question mark I rolai I langa marriage. So is she prepared to weigh the scales of fairly? Yo tulanga na yai pero tulanga fola na ine te watau le pua malafo le fionga le li faipule Yeah. Te tau fo le tu malo. Ia le wo mana fai le fono awa le tu malo. Ia le teimi la le nei o ai lava e baba la lata so tanga por sunga faisiao. Fatata no male fionga le li faipule. There could be reasons behind Elena fatuaina na tulai ia e mantua foi e le mawhaina tu sa sae te tu lo le ngangana e le mawhaina tu sa sae foi le fionga le li faipule alu ia se ilonga e tatala mai le tō wha vai nuu ta itasi o le tumalo na wha mausali ai le lato langolango. Nei o te loa, langa foi o le anko le matu ainga le sa ta fituli mai ma. Mai malana watu le sa whai mai e tupa i o. Yes. Le winga lo tala. Wa give in le anko lo maku ainga. E mai foi le temi na no fo mai ya matu ya male lato pea. Le na o I te na fai le lato pea. Ana ma popo le lato fono fa vai. So I lo wala te tonunga. O le o tasi sa fatalua. Pe o le mele na tam fai le matai le na leoa ia o le tuai na fai sana mu o le ua ke le aku kala pe le va ai le tu malo le longo le ia la tu tala I ta lafo le la tu fai pule io o le laua vatu lo ma tala le fo na fai le tala le tu malo ua ta tauna e turo lunga mai resi. Ma na ia tato whalonglonga tu tato I tua mantua foi. Pasau noanga le fionga le li pale mia. E ese foi le langona le taimi le sa to esia mai Samoa amato fatasi atu I New Zealand. I le taimi sa ini lo ngase. Ese foi longa langona.
Le ona langona ina ia le pain le sa tam fai atu ai mātou nei New Zealand ia te tau foi la le tu malo ia sa fata ona o le wala lafo ia la tu fa sa launga me mai ele mafaina tu sa e fai pule alu na ia e te tau ona fono le tu malo a mai le langona le tu malo o inga e fa alo ngia le fionga le li fai pule langona wa mai lo nei tu malo o ina li mata ina ila na fai unga wale lei o le a o walu e abe le mana onga lo i tu malo i o ila ainga fast ia le fato afa le fato ata va ia to ila le fono le ne tae ia e peita te fa longo tua leo ama si lunga leo ia e te li fa longo tua la se fonga le li fai pule ai on le si tuna ia u no titilo iai ona o le tūlanga fo i olona fale tua po o le tatau fo i la peno fai atu mua uma le funtanga ato le tu malo o le taimi lola ni o i la tau e va la lata le la tau fai ngā mea ma le fionga le li fai pule fa tata noa e iei se tūlanga e iei se mafuaanga wa tuai ena e tūlai o ina fai na la tau fo ala mea ai ma tau mawhai e la i se fai unga e tau nuu e se tau nuu unga le lei ma whanua ta tia la mai ava visikota afa pe o mai ava visikota le fa pongai au te fesili lava yo la ngona fa tina na o tina tu se lea o ana fa pe nela o visikota lea la ua ngani mai lo to lua ia fai pule samo yo la sanga no fono fo e New Zealand le vai mai o mana tu le suile na sautai tu le pa no fo mo titilo e na yele maliu no vai atu na fio maile li fai pule pe se maliu na upo lena vai atu fo ila o lo o se e mai ele fio ngal fatua ya mayaba ile sa no le maliu lea fai o lea lava ete mulmulta ilau marriage ale fio ngal li fai pule o lo to finga le nei o le lua vala awina o le lua vala awina le nei nga isa mua e tali le lua vala awina o le teimi nei fa pe o au o le fa pe o tamale a inga o vala awina o te muli tai le vala awina o lo to lua because I have to respect lo to lua o le ulo al maainga nice ia te ia o ani vevesi o ani me tupu vaenga fai lawa fionga mai ava put that behind you because at the end of the day your loyalty stands with your husband first there you go and it o aina palota ina lo wali na palota lo nei tu malo and that's where priority aila le lua au nanga ma le lua valawina leu e tala noa mai i lau sai fatina mai o ifo tarsi o le whanongono mai tarsi o le whanongono mai fai o mai ava le mafuai ona toso le fai pule ia talo fai whaftai e le na ua tala noa mai ma whanua i lau wa ai fatina e tāna malama pe tala noa atu nanga leo o se tina whaftai la i le vaenga na ta foi la i le tu malo ma le lato whanau ta inga rua iai leo wana nau le tu malo a tangata le tautala tangata le na mamoria le langona o le tu malo o le die hard fan ale HPP o le la wa mai lona langona la sanga fai e fele HPP fai mai kala kamalo o isa fata to mai ai o tau o e se lau pasene o tangata por silia fo se lau pasene o tangata sa fata lau o fionga tuia o lango uma ele malo o lo iene e aso fina o le fesili la tu la epa wali lifa ia le tofa malangona o le tu malo anga i le lango le fainga malo fesili ai sea na tupu mua le ai sea wa te le manuia wa sasaa atu te tonu ia sa fata manuianga o te le manuianga wa sasaa atu ia sa fata lan me iei sa o ne tau whaaleanga se 10 miliona
pese atu le nei tama mai nei wale se tupe malama na a le watu ulima 10 miliona ia sa fata. Ai le ngata ilia o le foi ai sa fata i le manuia back to school o le manuia o le poloketi te le manuia lo fa manuia i nai sa fata. Sure. Te lo ali mafanua. Ata mafau le taimi sa ta nofo ni Samoa. Le ai mangi mea whapengi so. Petoi foi. Le ai ma se mea whape so le ai. Ia se whau. Ia, le lai e maua le back to school. Le ua toi lai titi e whanu mea lai to tangata. Ma le sila mea mawhanua. Tātara noi foi. Le pese to ina na pese fe me se wale ai se tupe le leo ko inga le leo ai fa i pese le se pusi fa e ke no tupe wa pese mai he's so full e sa o kala risko inga o le ase se ngo tu le pa mar pusi e fi ai musa su vai de sami dio ia ale la fa man o lona fa mani nonga lena mai wo fia ia o le fai mai o vanga iu na o fono toe tangata no na tala ia fa me o uma tupe ai le tofu ke se lawi masfulu le la o manino fa mani nonga po o le 1.8 o le na mai avea le tu malo le 1.2 e fa mo le 1.2 e ei lai tu malo ia le la o ternoina fa mamula ia le si le 600 600,000 neto toe that's fair enough al fa mo na le na vai fa pena ia mo au mai to tonu pe o man fa ngale 1.2 ia te tiro le ia se mana io ta pena man totula epa oi tu malo nei tu taulanga o faleata tasi faleata fa vai maunga tasi vai maunga fa na manino lava ia le fionga le li palmia ma le minsta o tinam te mai tai manga so tai fa pia fo minsta tupe oi tu malo nei e ova la to tangata ona olea o le tele o i latou mai tua mai sa la fai o le ua masi i mai fa tau fanua malisi i ona sa ilio manui o latou fanau la lana manino ai o tu malole nei e alu e uma le 1.6 million ne na ave ai ai ta ofi pe le treasury le latou ta iono se lau le pa manino la wa e mantua o le mo la lau fa mai wa uma tupe ai na o se o latou e vesili le treasury penalu se vesili le officer le CEO mtanga vengo tinam tamai tai what's happening le ai na o mai la vai faile tau faleanga wa mantua tupe nei e le fa pe pule le o fenga venga io atu fa matu o le latou tu te fai na le fa sai ma fa pepan or this wa umala le allocation le umala allocation there's more eto o mai amatu ia le lau tali manino le fionga le li pare mia so le mele tu lai mai tu la epa la vai loa this is what I can see la si la fia fonotoe the procedures i le whaamatu ino tupe nei e le whai lau whainga ruenga ole le Officer of Treasury ma i le Minister of Finance pa pele minsta o tinama ta mai tai lai lau te loa ai ole matua i tilo sina ta mai masei o mailo explode ona olea tau whaaleanga i le malo that's simple ono tatai mi mawhanua ni sam tau ina wa umatua wa pe o le tele ale sa ai mais uma ia vaenga o me o le whamasinonga ia e pau i mea tātou whaftai ele lo fole atua wai umalmanuia ia le sailinga le mio tonu ia tātou tatalo fo i peo na saunua le fionga le lipa le mia ele umai i tātou tatalo pia ona i tele fo i si tāpenanga mai si fo i la sanga lātou te whaia
Ia, manatu leo ta ngai mai le si uirta por kalame. Ia, o le tātaimi, ia, ni o watele le tātaimi. Ia, mai le tā vāenga muri. Ia, o le tā asia, o la o wha manatu lese e watutula epa. Ia. Tō tole nisi o tau o tau wala au mai, ma mai tau tupe e watoia tau oka. Mo le sila fia, o lea o te sena tunga lava ia o tau mea e mana o mia. Meaning, ia a mai lau suafa atoa, o lau tua tusi, o lau e-maili, ma lau telefoni te aveai. Pau nā mea o te mana o mia. Ona e maua lo le tupe te tono le account. Process e au le oka tu sa o lava I lowi ngoa, o lau tua tusima, lafo sa o la, ia e kiriwa sa o te fo I la le company, I lo fai te toa lau mai. Ai ale ato toa mai au wha maunga nei. Ma le whaingata, o tau nei e whaingata na le ato toa mai. Tau tena nofo I la loi Wellingtoni. E le whapeo nei au kilangi. Wa te lo isi taimi. Atua e atolo le aso e le ato toa mai wha maunga tangata nei au kilangi. No tango le oka la wā e wha saulo toa tusi. Ato e wala au mai na vili leo mai piki aku le pusai nei lo whale. A le whaingtala lea. E tolu o tau mai la lo Wellingtoni. E le mawhaila na oka e au. Wala o inga to su e au le mea watu I la lo toa tusi. Wha mole utangia mai I tato requirements pe a wha peo e mana o mia lau mai. Ia lea peo wha mamlama tu foi. O le ono ia whangu ia tele o nisi o tau e wha sea mai ai. It's only when you become a member. When you become a member, I can use my promotion code e mawailau discount pe a whapewa if you're a member. Ai e whahau whangu I le pusa, ia e tolu se lau maleono le tau o le pusa atoa. Ia na taunu umaile ia tātou jau, ia ma tātou ia o le esesenga, pen whailo atu, o le tātou Redox Gold lea, mo I lātou olo I ele a fianga I le ngungu, gout, ia whapea fo I le arthritis o le mai o so ona o pona iwi. This is the best. Tele au ta alo lalangi o le walato whaongaina, o na ele umwhaina to e inu e lato tele o substance, le ia ele lato a whainga whapea wa in trace of some form of substance e whasaina. Ia a Maritata Renew 28, mo mea ti ngā le tino, ma whapea foi any skin allergies. Ia o tūlangana ia tula epa, ia wa umatua u whaatai. Ma lo whaatai o te se I o tuinatu lava ia si vaenga leo lau ia. Ole sina fasisi ana titi ale fa mole pai ole vanga fo ia mo tatou ele I faia ia pepa no fo mau America ole kalamena ia o nisi o alo le atunu o simari o Pacifica Immigration Law Group o lona tuatusi le na o lo lunga o le iva luatoru Van Ness Avenue Suite 100 Fresno California iva toru fitu luatasi telefoni na lo lunga mo lo tu silane yo e vala au ni yai yo e book appointment o le onori ma o balu no rua o fa fatasi o le ofisa lima iva fa fatasi iva fa selau ia po le fo le email na pito ilalo o le r2 savalalo@pacifica.com o le ngoa o si ungali o le ungali o le li o Rodney tuisa valalo ia matfatua ia lia o le taua i ona taupu lea whauma taupu mo I latu uma lava langa le wai loa uma ia le whaale tonu Amerika le wai te minei e mese lava I tūlanga tau pepa no foi tono nei atunu au le ua mai foi lea alom whanau le atunu o loia uma la ua le li I martamaitai ai pei e specialize lava le la whailonga loia I mea tau immigration mena ia wala wane whamon mole ia pe a mo mia ia se fisoswani
Ia mana ia au nanga na tamali o tātou atunu e so tele o tātou tangata o tātou ni pula e pa ele ai se sengo le mea na tupu ia o tau ina whapena fui mātou nei Sila lea le ina tu alanga to tele malo le atunu a o iai ni tamali i po ni au nanga e mwhaina sosoani come forward whaau ngā e sili le tau sa ili le taimi le nei I lo le maua whafose I o tau. Why once le issue le removal warrant, and that's it, you be barred from New Zealand for 5 years. O te lelo ia Amerika pe fia tau sanga. Ia, taru pe tai tusa uma. Ia, le nā tula epa o le iai fo ina I toto no o ne le fiafi. Ia, whapena fo Iwa le ua malanga tae au le fionga le li Minster. Le fionga Minster so I fo maloloina ia wa au malanga tu malanga tae au. O nei le tau no umai ai nei le fiafi le fionga le fongfetalai malana ia fo au malanga. E to alima isi o Minster ma Minster lango. To alima I lato lo malanga man ia e tau no mai nei le fiafi ia na fo la le mafuta tu ia nei le fiafi. Ia. Tele fo le pisi nei weekend ia. Tato no ia tato malava lo tato maua mafanfana le tua tato fatasi fo in vai aso fo pe maua le ola mal malosi ia manuia le sapati atae au ia so se fata fai taulanga ia mai se mamalo so tato watunu ia o le afo se ngana wasala tu sa fo yo ni fasoa fatatanoa sa watu ia tato no tato uma o fana wale tua mama me ye mama papala me ye loto papala ia tulaipa faftai ia wa tau fana fai se malolonga wa levana e tu le foile nei tai au le faftai ma fanu alo fatu le au malanga alo fatu ia va au ka mo se va felo ia le faftai ia o le ia fe alo fatu ia ta fe tu e felo I pe ia so I fua ia o le nasa mo manatu o le ua anga I mai I le si ui o le o nanga o le nei aso o manatu o lava le matutoi tatu tu e felo ai aso atai ia asto nai ia tonu o waso muri fo na o le niva yaso tatu tu e felo I fo le vai aso fo e mo te nei o la tu ona masani tu le epa faftai li o sua ia e famaniatu ia le tatu taitai o le tatu whainga malo taitai o e kalesia taitai o ainga nuu mafioanga o lautu ona masani tu le epa faftai li o sua o lo ngalue atu matautu atu I California